Aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria na Dios de mente aquí. Aleluya. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, nos bon Dios. Tata Santo, aleluya. Danki nos bon Dios, aleluya. Aleluya. Oh, sí, Señor. Danki, Señor. Danki, mi Dios, aleluya. Oh, le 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 besia taraba santo robo sotoria la la basete. Oh, la ba ba sonto robo sete teria la la ba santo robo soto. Oh, ria la la ba santo robo soto robo sete ria la la ba santo robo sete Dios. Oh Dios, Dios, Dios di gloria, Dios di poder, Dios di sanacion, Dios di sabiduria, Dios di conocemento. Oh Dios di gloria, oh ba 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 sete rebe sonto robo sia tarabasato. Oh Tata Santo, danki, oh Dios, danki Señor, oh Dios, pedia Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pe mainta ki Señor, oh Dios, conjuntamente nos ta bini. Nos ta bini dilanti, Señor, oh Dios, danki, Señor, oh Dios, ku balanta nos fe soño. Oh Dios, balanta nos fe soño, Señor, e aspra ku nos tin ku nos alanta i bin bo dilanti. Bini bo dilanti, Señor, oh Dios, den bo plenchi, den bo palacio. Oh Dios, caminda bo trono ta, Señor, oh Dios, e dia awe, 19 di september, Señor, nos ta drente ku bo. Nos ta drente ku bo, Señor, oh Dios, paso ta bo dia ta, Señor. Ta bo dia ta, Señor, oh Dios, gloria na Dios, ta bo dia ta, Señor. E 19 september aki ta un dia bendishoná ku aba trahe, Señor. Tata, sin bo nos no por a drent'é, Señor. Sin bo nos por hasi nada, nos por a ni lanta, Señor. Pero nos ta yama bo danki pa meinta, Señor, oh Dios, ku nos por a lanta bo dilanti, Señor. Lanta, Señor, oh Dios, den e dilanti bo, Señor, i drenta e 19 september ku bo. Drenta e 19 september, Señor, den bo plenchi i ku bo adorashonnan. Ku bo orashonnan, Señor, o Dios, kaminda bo ta, Señor. Dilanti bo trono nos ta un konhuntamente, Señor. Bo trono di sanashon, di salbashon, di bendishon, di sabiduria i konosementu. Kaminda bo gloria ta, e gloria ku nos ta karga, Señor. E gloria ku nos ta karga drenta 19 september kuné, Señor, o Dios, bendishoná. Ku hopi forsa i sabiduria i konosementu nos ta drenta ei den, Señor, o Dios, Tata. Danki, Señor, o Dios, pa bo poder maravioso den mainta aki, Señor, o Dios. Tata, nos ta trese Julie Sedora dilanti bo trono den mainta aki, o gloria na Dios. O Tata, nos ruman stima. Tata, danki, Señor, o Dios, pa bo reina, Esther. Aleluya. Danki, o Dios, pa bo reina, apesar di tur kos. Señor, el a kana viktorioso. Apesar di hopi aña, Señor, tòg el a lanta den meinta aki, Señor. Tòg el a palabrá ku bo, tòg el a sa, tòg el a saka bo kara, Señor, di lanta tòg i bini den bo presensia, Señor, o Dios. Bini ku tur su rumannan den bo presensia, Señor, o Dios, pa risibí tur kos ku bo tin p'e di 19 sèptèmber aki, Señor. E 19 september ki Señor e lanta bin den bo presencia, Señor, pasobra e ke di bo, Señor. E ke hopi kos di bo, Señor, e ke pa bo gloria manifestá te e dia aki den su bida, den su kas, riba su nietonan, su yunan, su ser kerinan, riba Shendel, Señor, o Dios. Tata, ta e ta e porta, Señor, e porta tremendo, Señor. E porta manera Bijbel ta bisa, Señor, Hesus ta e porta, e kaminda, e bida, e bèrdat kompleto. Tata danki o Joli o danki Señor o Dios ku Juli a para Señor Juli a para pa dor di dje Señor o Dios bo gloria manifestá den su famia bo gloria yega kaminda man di e no por a yega bo gloria ta yega Señor den e kaminda sekreto. Einan bo gloria manifestá. Kaminda hende man man no por yega, einan bo gloria manifestá. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku ta ku ta poderoso, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki pa den mainta aki, Señor, o Dios, ku nos ta trese Julie, Señor, konhuntamente dilanti bo trono. Tata, pa bo pas reina riba su bida. Bo grasia reina riba su bida. Den su kas. Den su kas ku ta purifiká kaba, Señor, o Dios. Den su kas kaminda lo kuminsá buta orashon ku alabansa pa kos di bo so sosodé. Den su kas kaminda, o Dios, ta bo tèmpel kaminda abo ta manifestá. Den su kas kaminda, o Dios, ke lo prepar'é pa ora su ser kerí bini, nan dos konhuntamente ta pará bo dilanti. O Dios di gloria, danki pa bo grasia i bo pas ka reina riba e, riba su niet, riba su yu den su kas, i riba su ser kerínan tur, i riba Shendel tambe, Señor, o Dios. Bendishoná ta, Señor, o Dios, e kurason di dje ke la habri, Señor, pa e simia ku a kai, ke ta muande E mata ki por fin ke ta muhá e mata ki diariamente ke ta muhé ku bo presensa, Señor, den bo presensa, Señor, o Dios. Pa e mata ki por krese, Señor, o Dios, pari bon fruta. Danki, o Dios, pa sanger di Cristo ku a deramá, Señor, o Dios. Riba su kosen ku su portanan ku nada, nada ku no ta di bo no por drenta den su telefòn, drenta den su kas i drenta den su mente. Ku el a kuminsá purifiká su mes ta un sistema, Señor, o Dios, supernatural. Bo poder i bo gloria ku ta manifestá den su bida, Señor. Danki, Señor, o Dios, ku Julia, o Dios, awe lo tin dia bendishoná. Danki, o Dios, ku Julia, Señor, e kaminda, Julia, Señor, e kaminda ke ta kana awe, Señor, o Dios, ta kaminda ke ta karga bo gloria i ta protehá dor di bo kerubinnan. Danki, o Dios, ku Julia, Señor, o Dios. El a para, Señor, o Dios, i el a hasi su mes disponibel pa bo trabou pasa dor di dje yega na bo pueblo, Señor. Danki, o Dios, pa e trabou ku bo tin pa su yamada riba su bida, Señor. Danki, o Dios, pa e, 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 e dolor di su kurason i e meditashon di su kurason di tur lokualnan ku e por a papia, Señor. Su deseonan tur, Señor, o Dios, e lo. Papia nan i abo lo mira nan ei den, Señor. Pasobra Dios abo trans, abo cambia curason duro ke ta tin, bo ta curason moli yen Spiritu Santo, manera ta para skibi den buki Ezekiel 36, 26. Oh, Julie, bendiciona bo ta pasobra bo glo, gloria di Dios bo ta carge. I e arca di Dios ta den bo cas. Keda mantene bo cas puro i keda cana den perfeccion i. Perseveransia den fe. Oh, Julia lo bo ta un dia diesnuebe di sèptèmber bendishoná we. Bendishoná bo ta bo nos ruman stimá den gloria na Dios. Tata Santu nos ta trese nos ta trese Zenaida dilanti bo trono we den meinta aki. Oh, danki Señor oh Dios pa bida di Zenaida den meinta aki Señor. Danki pa diesnuebe di sèptèmber aki. Konhuntamente tambe nos ta drenta Señor oh Dios. Nos ta drenta den bo dilanti bo, Señor, na bo plenchi, manera Salmo 80 ta bisa. Nos tur ta drenta, Señor, o Dios, den e plenchi, den bo palacio, caminda bo gloria ta, caminda, caminda bo, caminda bo trono ta, bo trono di sanacion y salbacion y sabiduria y conocimento. Nos ta yama bo danki pa bida di Zenaida den e dia djawe, ke la lanta den e dia djawe, o Dios, y drenta conhuntamente den bo presencia. Paso Tata, e 19 di september ki ta dibe ta. Un ta di nos ta ta e ta p'esei nos yama bo danki ku aba bai bai nos dilanti prepará e dia i pa nos bini. E portanan ku ta será, Señor, ba habri nan. E portanan ku ta tin ku habri, ba habri nan pa Zenaida. I esunnan ku tin ku sera, ba sera nan pa Zenaida. Danki, o Dios, pa Zenaida ta kanando, o Dios, direkshon di perfekshon. Danki, o Dios, ke ta guiá dor di bo Spiritu Santu den e dia djawe. O Tata, bendishoná Zenaida ta, o Dios. Ku e pas di bo ta reina riba su bida di dia djawe. E diesnuebe di sèptèmber ki lo ta un dia bendishoná ku bo mes a forma. E diesnuebe di sèptèmber ki Sinai di lo kuminsá bai gloria pa gloria i yega kaminda bo ke p'e ta, Señor o Dios. Tata, manifestashon di bo Spiritu Santu den su bida lo kontinuá, Señor, tremendo, Señor. Nos ta yama bo danki, o Dios, p'e pas di bo ka reina, e pas i e grasia. Riba bida di Zenaida di diesnuebe sèptèmber aki. Pasobra niun dia un ta di nos, Señor. Tur dia ta di Bo. Nos ta yama Bo danki, Señor, o Dios, pa kada un mainta ku nos planta. Pasobra manera Maria, Maria Magda, Maria. ku Maria ku Maria ku su ruman a bin serka Hesus, nan di ku Hesus, Lázaro a muri. Hesus di ku nan ta un soño el a bai, un soño profundo. Ta p'esei nos tin ku nos ta komprendé palabra soño por ta profundo e ta. I kada un bia ku nos lanta fe i soño, nos tin ku yama Dios danki. Ta p'esei nos yama Dios danki. Zenaida yama Dios danki ku bo drenta 19 di sèptèmber aki. I bo ta bendishoná, bo kas, bo yunan, bo ser kerínan. Tur lo ta bendishoná, pasobra Dios a bai bo dilanti kaba. Yega kaminda bo tin ku yega. Dios ta, e Spiritu di Dios lo guia, guia abo, bo kas, bo ser kerinan tur den kaminda perfekshon. Nos ta maña Dios danki ku un dia bendishoná lo bo tin. Un dia ku e frutanan di, di Galatonan 5:22 lo kuminsá desorá for bo bida. Zenaida. Na bo trabounan por komprondé bo mas, pasobra kos nobo kuminsá bini den bo bida. Nos yama bo danki i mi ta bisa Dios ke bisa bo, Zenaida, ta waksam. Pasobra ora bo ta den e presensia di Dios henter dia, hopi kos ta bini riba bo ku no ta di Dios. Pero para firme. Wak bon, tende hopi, papia ménos. Pa Dios keda haña su posishon di traha den bo bida, pa e por revelá, pa e por revelá bo mes promé ku e dia kaba. Pasobra Dios ta e komienso i e final. I ora bo kuminsá e dia ku Dios, e final tambe, e ta revelá su mes na bo. Bisa bo kon bon bo ta ta, kon bo a kuida su gloria, kon bo a kuida e palabra ku bo a risibí. Ta p'esei, Zenaida, bendishoná bo ta awe. Risibí tur kos ku Dios tin pa bo den e. Pastor Hensley Durán Señor oh Dios tremendo Señor danki pa su yamada e ministerio di dje danki oh Dios pa e palabra di bo ku ta bira bibu den dje ba danki pa lokualnan di bo ku ta kontinua den su bida Señor danki pa tur lokual di abo Señor ke ta kumpli kuné Señor pasobra el a kis pa abo Señor danki pa e meinta ki Señor el a bin dilanti bo pasobra e sa den bo presensia Señor oh Dios le tin un dia bendishoná i su dia lo ta bendishoná Señor oh Dios su kas lo risibi bo pas i bo gloria. Su ser kerinan, Señor, o Dios, o Dios, e mes, Señor, i tur kaminda ke yega trabou ke bai, Señor, lo ta bendishoná, Señor. Gloria na Dios, Señor, pasobra bo ta bendishoná, Dios. Danki, o Dios, pa e palabra ku a bira bibu den hensnan, Señor. Danki, o Dios, pa e yamada riba su bida i unda ke yega, Señor, o Dios, ta ta bo nan ta mira, Señor, no ta hensli mas. Danki pa e transformashon radikal ke el a tuma, Señor, ke el a kis pa bo, Señor. Tata, bo ta e Alfa i Omega. Revelá bo mes mas i mas bo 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 misterio i bo sekretonan di bo palabra na hens su bida. Revelá bo mes mas konosementu i sabiduria den bida di Hensley. Tata, yena kaminda kaminda nue no por yega ainda. Tata, yega einan. Presentá bo mes den e situashon di Hensley, kaminda nue no por yega, kaminda en permití hende yega. Tur lokualnan ku ta skondí ainda, Señor, o Dios, revelá bo mes na dje, Señor, o Dios. Pasobra abo di Dios di e palabra. I e palabra nunca ta genoeg, Señor. Ainda tin cos nobo cu Hensley i nos tur mester conoce, Señor. Danki pa Hensley su bida den e dia djawe i su ser kerinan, Señor. I e lo tin un dia bendiciona. Nos ruman Hens, Pastor Hensley Duran, bo tin un dia bendiciona awe. I ta waakzaam tambe, pasobra Dios tin bista riba bo i hopi cos lo bin riba bo. I pa bo tin e discernimiento di spiritu, spiritu i permiti Dios cabia haci trabao completo den bo bida, mi ruman. Risibí lokual ku Dios tin pa bo e, i e palabra ku Dios ke bisa bo e ta waksam. Pasobra no, pasobra den e nòmber di Yeshua Mashiach kada un pensamentu, kada un nòmber, kada un palabra ku bini na bo direkshon lo ser kondená den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra bo kurpa i bo bida ta e tèmpel kompletu, i den e ta biba. I ruman bo sa bon bon, ora Hesus a drenta den e tèmpel, el a kibra tur kos tira afó. E di ku nan, Esaki ta kas di mi Tata, kas di orashon. Asina, Hesus a drenta den bo bida i el a kibra tur kos tira afó. I sierto kosnan ainda ku tin ku dil kuné, permití Dios dil ku nan. Pasobra no ta tur kos nos por. Pero e ta Dios Todopoderoso, Alfa i Omega, e sí por tur kos. Pasobra nos kas ta su tèmpel, e ta biba den nos, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Bo ta bendishoná, mi ruman. Gloria na Dios! Aleluya! Tata Santu, nos ta trese Idelma dilanti di bo trono di grasia di mente aki. Gloria na Dios! Idelma Delanoy, bo ta bendishoná. Idelma Tata Santu, danki Señor o Dios pa Idelma den mente aki ku a bini dilanti bo Señor o Dios. Ku tambe Señor o Dios ke drenta diesnuebe sèptèmber aki ku abo Señor. Ku tambe o Dios ke kana o Dios dilanti ku nos tur komo komo den un akuerdo Señor e diesnuebe sèptèmber aki ta debetá Dios. Ta pa permití nos drenta i Idelma Dios ta yama huntu ku nos Idelma ta yama bo danki. E ta bisa bo danki Dios pasobra e dia djawe o Dios lo ta un dia Señor ku bo bai dilanti Idelma tambe. Lo ta un dia o Dios ku bo pas a reina riba Idelma Señor o Dios. Bo pas i bo grasia reina riba Idelma su bida Señor. Nos ta yama bo danki o Dios pa e kaminda ku bo tin pa Idelma. Nos ta yama bo danki pa e gloria di bo ku bo a permití Idelma karga. Nos ta yama bo danki pa kada un angel di bo ku ta kampana rònt Idelma su bida i Idelma lo ta bendishoná. Idelma, entregá tu kor na Dios. Dios stima bo. Dios tin algu nobo pa bo. Pero Tata yama bo danki pa bo pas kareda riba Idelma su bida awe i bo grasia riba su kas, Señor o Dios, riba su ser kerinan, Señor o Dios. Tata Idelma ta e danki ku basi Idelma e porta pa Hesus drenta djeinan i ministrá den e famia. Tata, o Dios, danki pa basi pa Idelma su mes disponibel pa pa bo drenta eiden, Señor, o Dios. Tata, gloria na Dios pasobra Idelma ta un dia bendishoná awe. Idelma lo bai gloria pa gloria. Idelma lo ta un ku hende, Señor, o Dios, unda ke yega, o Dios, nan lo mira ku ta algu nobo a pasa den su bida. Ku bo gloria kuminsá manifestá den su bida. Nos yama bo danki, o Dios, ku Idelma, Señor, o Dios, su kompanianan lo ta hendenan, o Dios, ku lo bo kere tur esun robes. Tur esun robes ku ta bin buska bo di stroba kos o lo bo disidí di nan pasobra e no tin e forsa pa bisa no. Pero nos ta yama bo danki ku Idelma su no lo ta su no, su sí lo ta su sí. Pasobra, Señor, o Dios, kaminda e mes no por, einan bo ta buta, bo ta buta bo òrdu, einan bo gloria ta mas nimestá. Manifestá nos ta yama bo danki, o Dios, pa e delma, Señor, e kos nobonan ku ta bai sos den su bida awe. Bendishoná e ta unda ke lo yega, Señor, o Dios, pasobra bo Spiritu Santu lo gui'é riba diesnuebe sèptèmber ki ku ta bo dia mes, Señor, den e nòmber di Hesus. Danki, o Dios, e delma de la noi lo bo ta un dia bendishoná, o Dios, danki, Señor. Tata Santu, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Gus, um, Judeska. Judeska la Cruz, bo ta bendishoná den dia djawe. Danki, o Tata, ku bo permití Judeska huntu ku nos, o Dios, pa nos drenta den e plenchi, Señor. E plenchi adorashon di manera bo ta bisa den Salmo shen, nos ta drenta konhuntamente den e plenchi, e plenchi di adorashon Di alabansa, o Dios, kaminda bo trono ta. Nos ta drenta den i Delma tamba drenta ku nos dilanti bo trono den e plenchi, Señor. Den bo palasio, Señor, kaminda bo trono di grasia ta, bo trono di adorashon, di alabansa, di sanashon, di sabiduria i konosementu, Señor. Danki pa e mainta aki, Señor, o Dios, ku bo duna Delma, ku bo duna, ku bo duna su deska bida. Bida, Señor, o Dios, na abundansia. Ke por a rosea, o Dios, i bin den e presensia di abo. Danki, o Dios, un te mes a disidí, ta abo a disidí, Señor, o Dios. Pasobra e sakrifisio ki, Señor, o Dios, ta hopi di nos konta por, pero nos ba buta nos tur pa enkurashá otro. Di ta tur dia mainta shetor, p'e bin rutina bèk, Señor, o Dios, pa nos tur kuminsá nos dia den bo presensia. Nos ta yama bo danki p'e p'e outoridat ku bo duna Su deska riba su mes ke ta kuminsá lanta mente i den bo presensia, pasobra mi sa ke tin un dia bendishoná. Danki, o Dios, p'e dia ke ta, ke dia aki ke ta kana, o Dios, huntu ku bo, Señor, ku bo bai su dilanti, o Dios, ta un dia bendishoná. Ku bo palabra lo ta prinsipal den su bida i prioridat, Señor Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, no ta su deska mas. Tata, danki p'e mente diesnuebe sèptèmber ki ku ta di bo, su deska a laga abo bai dilanti, pasobra montaso di e ta bo dia. O Dios, ku e ta kana drenta dia despues di sèptèmber bendishoná ku bo grasia, ku bo amor, o Dios, ku bo gloria, o Dios, ku bo pas ta rba i reina riba bida di Judeska, den su kas i riba su ser kerínan tur, Señor. Unda ke yega, Señor, o Dios, ta bendishoná, e lo tapa sombra, Señor, e lo kuminsá su dia den bo presensia. E lo kuminsá, o Dios, tur kos ku e ta deseá, Señor, o Dios, E sa ku ta bin di abo, e sa ku forsa i sabiduria i konosmentu ta bin djariba, anto esei el a kis p'e. I el fere el fere el a kis p'e, Señor, e sa ku bo ta e Alfa i Omega. E komunion ke tin di mainta ku bo ki te atardi, Señor, a dia sera, Señor, naden ta permiti drenta den, pasobra e sa ku bo ta e Alfa i Omega i bo ta e Todopoderoso. E sa ku abo tin lastu palabra tambe. O su deska para firme. Keda den komunion ku Dios, Chudeska. Den komunion ku Dios, o Dios, pa ora e dia kaba, pa Señor por revelá Su mes na bo. Pa e mira ku e e perseveransia di bo den fe. Pa e mira kon bo para kontra kada un kos ku a bin riba bo. I pa e por revelá Su mes, Su sekretonan, Su profundonan den bo bida. Pasobra nos tur, o Dios, mester mas konosementu. Den e último tempunan ku Chudeska. E gloria di Dios ta riba nos tur, pasobra no tin tempu mas awor ku e tempu ta korto, i Dios ke revelá nos tur e kosnan, tur e profesianan, tur e último kosnan pa nos sa nan, pa nos ta pará, pará huntu pa ora e bin buska su bruid. Oh, nos tur ta manda limpi limpi, sin kreukel, sin mancha, i nos por, i nos por ministrá kuné den e New Jerusalem, riba e seru haltu di Sion. Gloria na Dios, Tata Santu, nos yama bo danki pa su deska den mainti ki, oh Dios, oh Dios, bo palabra ta prioridat. E, e lus lo shine, e, e lus lo resplandece riba su bida unda ke yega. Unda ke yega nan lo mira su deska mas, nan lo mira hende nobo, e hende ku bo forma, e hende ku bo ta bezig kuné. Oh Tata, danki pa humildat den su bida. E humildad ke tin Señor Dios ta tra kaminda pa bo por tra den su bida, ta ta tra kaminda pa bo por yega kaminda mas hende no por yega. Pero danki o Dios pa e kurason, kurason grandi ku bo saka duro Señor Dios ku bo bo ta un moli yen yen Spiritu Santu. Manera bo ta bisa den Ezekiel 36, 26 ke ta bendishona pasobra ei den bo ta biba ta bo kas. Permiti Dios hasi e trabou den bo bida Judeska. Lo bo tin un dia bendishonao e un dia todopoderoso i un dia ku Dios ta bai bo dilanti. E 19 di sèptèmber ki ta di Dios e tantu di nos. Haleluya! Bo ta bendishona mi ruman, abo, bo kas, bo ser kerinan tur. E arka di Dios ta den bo kas. E angel di Dios, e angelnan ku ta protegé e gloria di Dios ku ta riba bo, ta yama kerubin, ta esunnan mas poderoso, esunnan ku ta riba e arka. Anto tene duru na Dios, pasobra Dios stima bo. Gloria na Dios, Tata Santu, gloria na Dios! Bo ta bendishoná, Judeska, Tata Santu, aleluya! Laga nos drenta den e presensia di Dios, mi ruman, den e presensia di Dios, aleluya! Nos ruman. Dios bendiciona mi nos pastor. Pastor bo ta bendiciona Alson Rijsenburg. Tata Santo danki oh Dios pa nos pa pastor Alson Rijsenburg Señor oh Dios. Ku nos conjuntamente nos a drenta den bo palacio. Tata den bo palacio 19 september nos drenta conjuntamente den bo palacio. Oh si Señor oh Dios caminda bo trono ta. Bo trono caminda bo ta Dios. Tata de dia ta di bo. I al Sonreisenburg den tonto kono tata bendiciona bo ta danki pa bida di al Sonreisenburg den mente ki. Danki pa bida di al Sonreisenburg i su su kas su ser kerinan tur Señor. Danki o Dios pa pa su ministerio. Danki pa e trabounan ke el a hasi pa bo. Danki pa e trabou ke el a kumpli kuné ayera. Danki o Dios bo ta un tukun e fe di el a disidi di kis pa bo, pasobra mi ta skohí no yamá. Danki o Dios pa Spiritu Santu Señor o Dios ku ta bo mes ku no ta guia pero ku ta biba den dje ku ta ibe. Bendishoná e ta Señor o Dios pa se kurason limpi tremendo ku bo ta biba den Señor o Dios. Danki komo saserdote e ta Señor ta representá bo riba e planeta aki Señor o Dios. Tata Santu danki pa dia djawe Señor o Dios ku el a kis pa bo tambe durante 19 september o Dios. I la ta nos ta huntos conjuntamente, Señor o Dios, cu nos a para hunto cu ne ayer den oracion, Señor o Dios. El trabou cu el a bay haci, Señor, lo ta cu tabata bendiciona. Tur e trabou di abo cu bo ministra tochi na bo pueblo, Señor o Dios. Danki, o Dios, pa cada milagro cu a sosode. Danki pa cada un hende cu el a papia di dje palabra, e palabra no ta bay bin bashi. Danki pa el a ministra den bida di tur hendenan, Señor o Dios. I Tata, e boluntad di bo ta pasa ora cu abo ke, ora cu nos ke. Tata bendiciona ta Alson Rassenburg, Señor, oh Dios, pastor. Pastor, danki, oh Dios, pa e bida di bo, e bida di pastor Al, Alson Rassenburg, Señor. Danki, oh Dios, pa e caminda ke ta canando riba dje. Danki pa bo gloria ke ta carga, Señor. Danki pa dimension haltu ke ta bai riba den dje, Señor, oh Dios. Danki pa e trabou, oh Dios, ku e ta haciendo ku ta dificil pa hopi hende. Pero Tata, danki pa e, Señor, e zelo di tur hende, Señor, lo kai. E mascarada di tur hende ke kai, kada un bia ke presenta su mes riba kaya, unda ke predica, unda ke laga bo ministra tur di dje, Señor, oh Dios, hopi mascarada lo kai, hopi hende lo entrega nan bida pasobra, Tata, abo ta bo trabou esei ta, i esei esei bo ke pa nos hasi. Bo a kuminsa hasi den bida di Juan. Ta p'esei, oh Dios, nos ta karga, nos ta karga, nos tur ta karga inshon pa sali, oh Dios, ministra i verkondig bo palabra. Nos ta yama bo danki, oh Dios, pa Eison Reison Berg, oh Dios. O Tata, e pas di bo karen riba e, su kas i su ser kerinan tur. Nos stima bo danki p'e dia djawe, Señor, les ora ta un dia bendishoná. Nos stima bo danki, o Dios, pa kada un kos di abo ku di ku no ta di bo, Señor, ku a bini den nos direkshon, o Dios. Nan lo bai den nòmber di di Cristo Jesus. Nos stima bo danki, o Dios, ku ku e ta un sosten pa e kurpa, Señor. Nos stima bo danki, o Dios, pa kada un bes ku a leisa su man, Señor, o Dios, pa adorá bo i glorifiká bo, Señor, manera manera Moisés tambe su man a keda hopi ratu den laire, Señor. Tantu stima bo danki, o Dios, pa kada un palabra ku sali fe al son su boka, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nomber, Señor, o Dios. O Dios, i pa i pa i pa i pa i pa bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, por yega kaminda hende no por pa palabra hende no por yega. Danki, o Dios, pa Elson Rijsenburg, Señor, o Dios, ku ta un pastor bendishoná. Danki, o Dios, ku orashon ku nos tur hasi yera p'e, Señor, o Dios, ku dje nos or nos tur ta konhuntamente huntu kuné, Señor, o Dios, ora lo kuminsá ministrá, Señor. Bendishoná, Señor, o Dios, tur lokual nan ka sosodé, Señor. Bendishoná, o Dios, tur esun nan ka sostené, Señor. Bendishoná, Señor, o Dios, tur e boluntat di dje, Señor, ku ta den dje, Señor, ku ta di dje, ku ta di bo, Señor. Tata, danki, Señor, o Dios, ku e ta su mes disponibel pa bo boluntat sea kumplí tur di dje. Danki pa e dia djawe, Señor, o Dios, ku ta bendishoná p'e, Señor. Danki pa un otro un kaminda ku e ta bai para atrobe, Señor, o Dios, tambe lo pa prepará e kaminda kaba, Señor. Revelá bo mes, revelá bo mes mas i mas na dje, Señor. Revelá bo profundidat na dje, Señor. Revelá bo misterio, bo misterio, bo palabra den dje. Revelá e último tempu mas i mas na dje, Señor. Danki, o Dios, pa e ta predikando, Señor, e último tempu. Danki, o Dios, pa e tambe ta papia over di e último tempu ku Cristo si ke bini. Danki, o Dios, tambe e tambe ta siñando e pueblo, Señor. E tambe ta para pa bo siña e pueblo dor di dje, Señor, o Dios, ku ta último tempu nos ta den dje, Señor. Danki pa e bida di Alson Resenberg, pastor, bo ta bendishoná. Nos tambe tur, pa nos ta wakzam riba e dianan aki, pasobra nos ta huntu den orashon tur dia, i e enemigu no ta kontentu. Ta p'esei, pastor, danki, o Dios, nos ta bendi, bo ta bendishoná, pero ta wakzam, pasobra tin hopi bista Ku ta ku bo, pero tin hopi tambe ku no ta ku bo. Pero e sabiduria ku Dios a duna bo, bo ta bo ta on top di tur. Pasobra ku ora bo no ta Dios ta biba den bo, no ta bo boluntat mes. Ta Dios mes ta buta nan pa bo kaminda bira mas fuerte pa nan bista, pero den bista di Dios ta den viktoria bo ta kana. Bendishoná bo ta, ruman, pasobra bo ta den viktoria. Gloria na Dios. Victoria bo ta den dje. Anto e tempo di Dios ta un tempo apropiá. Anto Dios ta contento, un pastor, cu bo ta perseverá den fe pa bo yega caminda Dios ke pa bo ta. Gloria na Dios. Bendicioná bo ta. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Tata nos tres nos ruman Ancho. Ancho dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Ancho bo ta bendicioná. Ancho bo ta bendicioná, Ancho. Gloria na Dios, Ancho. Aleluya. Oh, Tata Santo, danki pa e bida di Ancho den e diesnuebe september aki. Danki, oh Dios, pa Ancho den e diesnuebe september aki, Señor, oh Dios, ku, oh, Tata, danki, oh Dios, ku bo gloria, Señor. Danki, Señor, oh Dios, ku bo gloria ta manifestá, Señor, oh Dios. Deha remente den bida di anshi, Señor. Danki pa bo poder, bo forsa ke ta haña tur dia, ke por lanta sheto huntu ku nos, asina ki, Señor, i ta den e grupo aki. Tata pa e grupo aki, Señor, o Dios, manera bo palabra ta bisa, Señor, tur esunnan ku ta swak, tur esunnan ku ku no sa hopi, tur esunnan ku ta huntu ku nos òf sa hopi kiko, pero ku ta nonchalant dilanti mi ta presa, nos ta kidan pa sostené nan i hala nan ariba, hala nan ariba. Esei ta palabra skibí. Yuda e ruman. Ora bo mira un ruman di bo, Hal'é ariba nos hermano bo danki Señor o Dios ku Ansha ta huntu ku nos nos ruman stima ku ta huntu ku nos tur ora danki Señor o Dios pa e bida di Ansha danki ku bo pas ta reina riba dje den dia djawe danki o Dios pa bo poder ku ta manifesta den su kas danki o Dios pa tur lokual ku ta e ta risibi den su kas danki pas ku grasa di bo riba dje. Riba su, riba su ser kerinan, riba su yunan, riba su nietonan, Señor, oh Dios, ku ta abo, Señor, ku ta abo a tuma posishon den su bida, ku ta abo ta hasi lokual ku, ku, ku tin ku sosodé, no e mes. Tata, danki, oh Dios, pa bo gloria ku a manifestá de dia djawe den bida di Ansha. Ku el a lanta, Señor, oh Dios, i buska bo presensia, Señor. Ku el a lanta, Señor, oh Dios, pa bin bo dilanti, Señor, i tambe ke sa mas di bo. Danki, oh Dios, ku bo bai su dilanti, Señor. Bo bai su dilanti, Señor, o Dios, i manifestá tuma bo posishon, Señor. Den tur lokual ku e mes no por, Señor, aba bai bo dilanti, su dilanti, prepar'é kaba, Señor. Danki, o Dios, pa forsa ku bo dun'é. Danki pa su yunan, su ser kerínan tur, o Señor, ku a risibí bo pas i bo grasia den mainta aki. Bendishoná su kas lo ta. Bendishoná su famia lo ta. Bendishoná tur hende ku aserk'é. Nan lo risibí kos nobo di dje, i nan lo mira ku Ansha ta kuminsá kambia. I nan ta mira ku abo, Dios, ta kuminsá hasi algu den Ansha su bida, pasobra Ansha ta stima bo, Dios, i Tata, bo stim'é. Pero kada Tata, e boluntat di abo ta bo momento apropiá lo sosodé. Ta p'esei kontentu, Tata, Dios ta kontentu, Ansha, ku Dios ta mira ku bo ke i bo boluntat. I kaminda tin un boluntat, tin un kaminda pa kanda riba dje. Dios ke bisa bo, e stima bo, e ke bisa bo siga asina. Pasobra bo bo perseverá i sakrifiká un mainta asina aki pa bo bin huntu ku nos den su presensia, tin un tin un rekompensa pa bo ku ta tremendo. Gloria na bo Dios, danki, danki Señor. Danki, oh Dios, pa nos ruman Ansha de mente ki Señor, oh Dios, ku tambe ta huntu ku nos. Bendishoná lo bo ta nos ruman. Oh Dios, un dia bendishoná lo bo tin Ansha 19 di sèptèmber, dia djawe, djaweps. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki pa nos ruman, oh Dios. Danki pa nos ruman, oh Dios. Aleluya. Nos ruman Agnes. Tata, danki, oh Dios, pa den mente ki tambe ta huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa risibí kosnan di bo. Pa risibí bendishon di bo, Señor, pa risibí kos grandi di bo, Señor, oh Dios, kos grandi ku lo pasa den su bida, Señor. Danki, oh Dios, ku Agnes sa ku Señor den mente ki ta forsa ka bo, fe bo, tur forsa ta bin, tur kos ta bin. Danki tambe por a drenta huntu ku nos e dia djawe, Señor, ku abo, Señor. Danki, o Dios, p'e gloria di bo ku e ta karga, Señor, ku ta manifestá den su bida, Señor. Danki, o Dios, pa bo poder, Señor, ku a manifestá den su bida. Bendishoná Arison, bendishoná Agnes ta den di e mente aki. Bendishoná bo ta, Agnes, pasobra Dios ta bai bo dilanti. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, kada un doló, kada un kos ku a bin riba Agnes, Señor, ku no ta di bo, Señor, Nos ta reza, Señor, oh Dios, pa pa kita fe su bida, Señor. Tata, danki, oh Dios, ku bo lo siña Agnes perseverá mas den fe i fe, Señor, pasobra e poder ta di bo, Señor. Danki, Señor, oh Dios, pa bo gloria, Señor. Danki, oh Dios, pa e pa e sanger, Señor, ku a ser derramá vencer di Carvalho, Señor, oh Dios, ku a bini na direkshon di Agnes, Señor, dor di e yaganan di Cristo Jesus tambe, Señor, ku sanashon a bini na su bida. Bendishoná lo bo ta, Agnes. Bo tin un dia bendishoná, Agnes, pasobra Dios a bai bo dilanti i Dios ta mustra bo ku tur lokual ku bo ta pas den dje, ku ta di bo nan ta ku ta di dje. O, permití Dios yega kaminda, kaminda man di hende no por a yega, kaminda hende a papia robes, einan Dios ta, Dios ta bin, Dios ta bin koregir tur kos, pasobra Dios tin e poder. Risibí e, risibí e trabou di Dios den bo bida. Dios ke bisa bo, hasi bo kamindanan stret, stret. Hasi bo kamindanan stret stret pa e pone kaminda di tras den bo bida. Pa e por yega kaminda man di hende por a yega. Pasobra ta Dios, bo ta un kreashon di Dios i Dios stima bo. Oh Tata Santu danki Señor oh Dios. Danki oh Dios bo boluntat ku a ser kumplí den bida di Agnes den mente aki. Bendishoná bo ta. Danki Señor. Gloria na Dios. Oh Tata nos ta resa pa Mama Dina Señor oh Dios. Nos ta trese Mama Dina Señor oh Dios. Marisia Hoy dilanti bo trono. Danki oh Dios pa su bida den mente aki. Danki Tata por a drenta di 19 di september ki tambe ku ta un dia di abo Señor bendiciona hunto ku nos. Danki oh Dios ku bo autoridad i bo forsa di bo Señor ku nos ta bin dilanti bo Señor oh Dios. Hunto ku hunto ku Marisa Hoy Señor oh Dios bo e tambe por ricibi lokualnan ku ta di bo. Lokual ku e forsanan ku e mes no por bringa kontra dje. Danki o Dios ku e sa ku e forsanan, e forsa tremendo ta bin di abo, ku e tambe ke ta huntu ku nos den bo presensia den mente aki i drenta den bo plenchi di kaminda bo trono ta, bo trono di sanashon i bo trono di poder, Señor o Dios. Danki o Dios pa e poder di abo ku e ke risibí den mente aki 19 di sèptèmber ku e por para kontra e forsanan robes ku ta bring'é. Tata dun'é forsa i outoridat pa e por ke tende bo adorashon, hasi su orashon den su kas. Bo pa bo Spiritu Santu bo biba ku ne ideanan, Señor. Danki, o Dios, ku E ta e porta, Señor. E ta e porta i e kurason di dje ku ta ser transformá, Señor, o Dios. Bendishoná, Señor, o Dios, ta kada momento, Señor, o Dios, ku el a papia over di bo ku su ku su ser kerinan. Tata, danki pa e pas i pa e gloria, Señor, ku a a ba, ku ta reina riba su bida den su kas. Riba su ser kerínan i tur kos ku hasi den mente aki, pasobra Tata, bo tin un poder tremendo, bo tin un poder glorioso, bo tin un poder, Señor, o Dios, ku ta abo por hasi, hende no por hasi. Tata, danki, o Dios, pa e bida, Señor, di dje, Señor. Danki pa e trabou, Señor, di abo ku a kontinuá den su bida, Señor. Danki, Señor, ku el a entregá su mes na bo den e nomber di Hesus. Aleluya! O, Dina lo bo tin un dia bendishoná. Gloria na Dios! Bo dia lo ta bendishoná awe, Dina. Ama Dina, tene duro na Señor. No laga niun hende bin kita lokual ku bo risibí den mente aki. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, gloria na Dios. Nos ta trese Melvin dilanti bo trono di grasia. Oh, e mente ki ta bendishoná. Danki, oh Dios, pa bida di Melvin, Señor, ku tambe por a drenta 19 di sèptèmber aki huntu ku nos. E 19 di sèptèmber, oh Dios, ku ta e dia di abo, Señor. E 19 di sèptèmber ki, oh Dios, ku ta bo Spiritu Santu ta manifestá i guia nos pa bai mas, pa bai mas den dje. Tata, sin bo nos no por a lanta, Señor, fei soño, anto drenta den e 19 di sèptèmber aki. Nos yama bo danki, oh Dios, ku nos tur ku a kis pa bo, Melvin tambe huntu ku nos, i bini den bo plenchi, den bo presensia, den bo palasio, Kaminda bo trono ta, Señor, bo trono di alabansa i adorashon. Kaminda kos grandi i kos bonnan di bo ta sosodé. Danki, o Dios, pa Melvin, Señor, o Dios, ku a drenta ku nos i a risibí e pas i e pas i e e grasia di bo. Riba dje, den su kas, riba su ser kerinan, Señor. Unda ku su ser kerinan bai, Señor, ku bo angelnan ta protehá nan, pasobra Melvin a bini den bo presensa i komo un porta i komo un yabi pa Cristo Hesus drenta dje via di dje i manifestá den su famia. Danki, o Dios, pa Mervin ku si ta sakrifiká dilante den mente aki, o Dios, pasobra e sa ken ta abo, Dios. E sa ku tur poder tremendo ta bin di abo. E sa ku riba su mes e no por a logra nada. E sa ku tur lokual ku sosodé den su bida ku ta abo asina, i e ke pa eseinan tambe pasa den su famia. Ta p'esei el a sòru pa ta e porta i el a sakrifiká e ora aki di bin huntu ku nos i pa bo drenta di dje i manifestá den su famia, den su ser kerinan, den su kas, na su trabou. Ora e yega, nan ta mira ku kos ta kambiando, nan ta mira e hende ke tin kos algu a sosodé, ku tur kos nobo ta sosodé. Danki, o Dios, ku bo ta huntu kuné henter dia. Danki esa ora por kuminsá den bo presensia ku bo, Señor, o Dios, ku tur kosnan di bo solo bin sosodé, kos bon solo sosodé. Bendishonado ta Melvin. Gloria na Dios. Melvin, Dios bendishoná bo di dia djawe. Lo bo tin keda den komunion ku John i ta wak sam. Laga niun hende bin kita nada nada ku bo risibi den mente aki, pasobra Dios ta kos bon so. Anto enan ku ta malento, ku ta malechornan ta gusta aserká, aserká ora bo tin algu tremendo di Dios riba bo, nan ta buska gusta aserká i kita papia e kos pa bo ta kita, buska pa kita bo bendishon. Mi rumannan tur, tende bon, no laga niun hende kita bosan bendishon ku bosan ta risibi riba djaweps mente aki manera tur dia. Ta tende mas tantu ku papia i diserní nan. Amen. Gloria na Dios. Danki Señor o Dios pa den mente ki pa nos ruman Melvin lo bo tin un dia bendishoná. Gloria na Dios Tata Santo danki pa nos ruman no nos ban Ludmila Medani den mente ki Señor o Dios. Danki o Dios mente ki 19 september Señor. Ku e tambe a kis pa bo fe trempan Señor o Dios. Ku esai tambe Señor ta yama bo danki pa bida. Nos ta bin konhuntamente yama Dios danki pa bida. Danki pa rosea. Danki ku nos por bin den bo presensia, Señor, o Dios, huntu, Señor, o Dios. Bin den bo presensia, Señor, o Dios, i engrandesé bo nomber den 29 di sèptèmber aki. O Dios, pa nos tur por bai gloria pa gloria. Pa nos tur por, pa nos tur por, por, por ta hopi sabí di pisá di den bo presensia. Nos ta kana drenta asina aki, o Dios, den bo, dilanti di bo trono. Kaminda tur kos ta i dilanti di bo trono nos risibí e kosnan tremendo i pa nos tin un dia bendishoná. Bendishoná, o Dios, ta nos tur konhuntamente, o Dios, ku ta para huntu, i Rutmila tambe a bin bèk bin huntu ku nos ki manera semper. Rutmila lo bo ta un dia bendishoná. E pas di Dios lo baha riba bo i reina riba bo den bo kas, riba bo ser kerí i kompleto rònt di bo, bo yu i bo nietunan. O Dios lo, Dios, Dios stima bo, mi ruman. Bo sa dikon Dios stima bo? Pasobra bo a kis p'e. Bo a kis e komo bo Tata Selestial riba tur tata. Ta p'esei ho nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki, o Dios, ku Dios su Spiritu lo guia bo henter dia we. Nos yama Dios danki ku El a mustra bo ku e ta prioridat den bo bida. Nos yama Dios danki ku Dios lo kontestá tur bo orashonnan. Nos yama Dios danki pa kada momento o ku bo grita na Dios El a kontestá bo, pero E ta kontestá bo na e momento apropiá. Nos yama Dios danki pa sabiduria i konosementu ke El a duna bo. Nos yama Dios danki, o Dios, pa lokual nan ku El a derama di ser e Kalvario. kontrario ku a bini den bo direkshon, o Dios, ku kada un bia ku bo deklará i proklamá, algu lo sosodé. Ta nos yama Dios danki pa e bida di Rutmila aki ku lo kana awe un dia bendishoná. O unda ke lo yega, nan lo mira algu nobo ke ta kresiendo. E señor aki, nan lo bisa, e señor aki, o Dios, di unda el a bini? Pero masha tempu bo no ta di e tera aki, bo no ta di e planeta aki, bo ta di e reino di Dios. Rutmila, Dios ke mi ke bisa bo awe ta hopi waksam, pasobra e enemigu ta as brulende leeuw. I nos sa ku bo ta para firme kontra dje. Nos yama Dios danki pa kada un adorashon ku bo a toka den bo kas, kada un palabra ku bo a grita na Señor i a ser kontestá. I Dios, Dios a mustra bo ku awor ku e bini, e ta bin komo e Lehon di Huda. Anto e Lehon di Huda, nada no por para kontra dje, nada no por resistí, pasobra bo ta outoridat i outoridat tin ku lo ta e serio mas haltu, i tur hende, tur nashon lo bini na dje. I danki, o Dios. Nos yama Dios danki ku abo ta algu tremendo, algu nobo. Danki Señor o Dios pa e bida di Ludmila den e dia djawe. E 19 di sèptèmber ki nos ruman Rutmila lo ta bendishoná. O danki, danki pasobra huntamente nos tur ta huntu sostenendo otro i ta glorioso. Danki mi Señor o Dios pa tur kosnan ku bo ta hasiendo den e dia di awe. Pueblo di Dios. Nos tur ruman huntu bendishoná e ta pasobra ami ku mi kasá ta erfar kosnan tremendo i nos ta kere tambe rumannan tur huntu lo ta erfar kos tremendo pasobra Dios ta tremendo. Dios ta un Dios todopoderoso tremendo. Gloria na Dios, gloria na Dios. Danki Señor. Danki o Dios pa e poder di bo Señor o Dios. Gloria na bo nomber Señor. Oh Tata grandi, grandi Señor, oh Dios, aleluya. Danki no Señor, gloria na bo nomber Señor, aleluya. Sí, mi Señor. Oh Tata, gloria na bo nomber, nos Dios. Danki Señor, bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta, oh Dios. Danki Señor. Oh Tata, danki Señor, oh Dios, bendiciona bo ta. Oh Tata, danki Señor, oh gloria na Dios, oh Tata. Tata, na e momento ki nos ta reza, Señor, ayera, Señor, ku also, also Rijsenburg, kada un flyer ku era parti, kada un flyer ku nan a tuma, Señor, oh Dios, ku a yega kaminda ta tin ku yega, i bo poder lo a manifestá. Nos yama Dios danki pa e flyernan tur a yega, Señor, kaminda bo boluntat tin ku sosodé. Danki, oh Dios, pasobra e flyernan tambe ta bo palabra. E flyernan tambe, oh Dios, ta tremendo. Danki pa e palabra di bo ku a ser dirigí dor di e flyernan. Den e nòmber di Hesus, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa tur flyer ku a bai, o Dios, i e trabou ku el a traha den e nòmber di Hesus. Bendishoná bo ta Pastor Alson Rijsenburg. I Dios a bai bo dilanti ayera i nos tur a sostené bo. Gloria na Dios. Danki. Nos yama Dios danki. Tata danki, o Dios, pa e sigui e dia djawe. Laga nos trese, o Dios, nos ruman Minerva La Cruz. O, danki, Señor. Danki, o Dios, pa Minerva La Cruz den mainta aki, Señor. Danki, o Dios, ku Minerva La Cruz tambe a kis pa bo, Señor, pa bin huntu ku nos den mainta aki. Minerva La Cruz, o Dios, danki pa e pas di bo ka reina riba dje, kaba riba dje. Danki pa e pas di bo, Señor, o Dios, kaba riba su kas, den su kas, riba su yunan. Danki, o Dios, ku el a lanta bibu i sano i salvo, o Dios, Ke tambe a kana huntu ku nos, bin huntu ku nos, pa nos tur a drenta huntu den bo presensia, den e plenchi di bo, Señor, kaminda bo trono ta, kaminda bo gloria ta manifestá. Nos yama bo danki pa Minerva La Cruz, Señor, o Dios, ku a kis pa bo, pasobra e sa ku ora e kis pa bo, su dia kompleto lo ta bendishoná. Pasobra e sa ku bo ta e Alfa i Omega, e sa ku abo ta esun di e lastu palabra, e sa ku abo lo tin un komunion henter dia ku bo, Señor, ku nada ku no di bo no por drenta entre, nin drenta interupí e komunion ku tin ku bo. Danki, o Dios, pa lokualnan nobo ku bin den bida di Minerva La Cruz awe. Danki, o Dios, ku bo palabra bira bibu den dje i kosnan nobo ku bin den su bida. Danki pa unda ke yega, Señor, nan lo mira Minerva La Cruz, o Dios, algu ta sosodiendo tremendo den su bida. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den e bida di Minerva La Cruz, pasobra ta abo hasi e trabou den su bida, no hende. Ta abo a kontinuá den su bida, Señor. Gloria na Dama Domber, Señor, o Dios, pa e bida di e bida di Minerva La Cruz, o Señor, o Dios, ku di ser ser kerí, su yunan, su kas, tur kaminda, Señor, o Dios. Ta bo grasia, Señor, nan lo mira e hende nobonan i bo angelnan, Señor, o Dios, ku ta protehá nan tur, Señor, o Dios, ku kampa nan rònt di nan den nòmber di Hesus. Danki, mi Señor, o Dios. O Tata, na e momento ku nos trese Shudeska, nos trese. Charis, Chariska, Charitza di Kòrsou, oh Dios, Charitza, oh Dios, Dios bendishoná bo nos ruman Charitza. Tata, Charitza Coffee, Dios bendishoná bo. Oh, nos yama Dios, danki, oh Dios, ku bo sakrifiká ne ora ki, oh Dios, te bin huntu ku nos den su presensia. Charitza, abri bo kurason pa e palabra di Dios tuma su posishon den bo bida. Manera un simia ku ta kai den un bon tera. Nos yama bo danki, o Dios, pa Sharitza, Señor, o Dios. Danki, Señor. Danki, o Dios, pa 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 Sharitza, Señor, o Dios. Sharitza, o Dios, su yunan, su ser kerinan tur, Señor, o Dios. Ku bo pas i bo grasia lo reina riba nan i den Sharitza su kas. Danki, o Dios, pa e unidat ku lo bo bai reina den nan atrobe. E unidat tremendo ku tin bo, Señor, lokual nan ku ta imposibel bo hasi posibel, Señor. Danki, o Dios, p'e mama, Señor, o Dios, ku a disidí tuma un stap radikal ku ta ku ta ku ta Sharitza, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, forsa i tur kos ta bin di abo, Señor. Danki, o Dios, pa Sharitza, Señor, o Dios, den momento ku, Señor, e por ta unda ku ta, den kiko ku ta, pero riba su kama unda ku ta na Kòrsou, Señor, o Dios, pero abo gloria ta manifestá riba su bida. Señor, oh Dios, den kalke soño ke ta den ora ki òf e ta drumi òf e ta tene nos, nos sa, nos sa ku abo, Señor, bo poder ta manifestá den su bida. Nos sa, Señor, e orashonnan di e hustunan di e grupo aki ta asina poderoso ku algu a sosodé den su bida. Nos yama bo danki, oh Señor, ku sherisa, Señor, oh Dios, e transformashon di su bida, di su kurason, su mente, Señor, oh Dios, pa bo palabra ku orashonnan a bira kosnan tremendo den su bida, ku el a kis pa Hesus. Kere kis pa Spiritu Santu, ku tur ta abo mes. Nos yama bo danki, o Dios, pa manifestashon di bo Spiritu Santu den su kas. Nos yama bo danki pa tur lokualnan ku no ta di bo ke la kita fe su bida. Danki pa tur lokualnan ke ta basha bou e murayanan tur ke ta basha bou i ke purifiká su kas si limpi. Danki, o Dios, pa e stap di purifikashon ke ta dal Señor, o Dios, pa yega mas serka di bo, pasobra e mes no ta por. Pa el a kis pa bo, pa abo drenta den e situashon. Anto Dios kaminda bo drenta manera Hesus a drenta, e ta kibra tur kos. Kibra tur kos, pasobra e tin ku posishoná su mes den pasobra ta kas di su Tata. Un ta bo mes, un ta su mes kas. I esei el hasi. Gloria na su na bo nòmber, Señor. Gloria na su nòmber. Sharitza bo ta bendishoná i tene duru na e palabra i tene duru na adorashon. Toka hopi adorashon den bo kas. I ta wak sa manera nos ta papia i hasi i resa pa nada nada bon permiti nada nada ku no ta Dios bin den bo kas i bin den bo presen e presensia e lokual ku bo risibi den mente aki tene duru. Amen. E lokual ku mi ruman ta risibi den mente aki tene duru paso e e e e enemigo ta hasi brullen de leeuw ta kana rond no laga niun hende bin papia kos robes i i pa i dumei den komportashon robes. Wak bon pasobra e enemigo E ta bin komo e ta e rulers, manera Efesionan 6, 12 mira, e ta e rulers, e ta kontrolá, anto bo no ta mir'é. E ta bin gobernante, e ta bin komo ku rei, komo ku korona, pero pa desviá bo. Anto ku lokual ku bo risibí mente aki, no laga niun di kit'é. Den e nòmber di Hesus, pa bo ta bendishoná. I nos ta trese den mente aki, oh Dios, Shareska. Shareska bo ta bendiciona den mente aki, gloria na Dios. Shareska, Zenaida bo yu Shareska e ta bendiciona. Nos ta yama Dios danki pa Shareska, oh Dios, pasobra e tambe kis pa bo, Señor. E por ta unda ku ta drumi of a trabou unda ku ta urgi, Señor, oh Dios, pero e oracion ta asina poderoso di e grupo aki i e boluntad di e mama. Ku ta habri ku un porta kaminda Shareska, kaminda Hesus a drenta den, tur henter e famia lo e Spiritu di Dios lo manifestá. Pasobra nos yama bo danki pasobra Hesus ta abri e porta. Danki pa Shareska den mente ki, o Dios. Danki pa e boluntat di abo ku a kumpli den su bida. Danki, o Dios, ku el a kuminsá kana den kaminda di perfekshon. Danki, o Dios, pa e guia di Spiritu Santu, Señor, e Señor, e sa ku ta abo ta guia, Señor. Danki Dios e karakter ku e mama ku e tambe tin Señor ku ta hopi humilde. Danki pa e kurason oh Dios kurason tremendo ku abo ta biba den su kurason. Shareska oh Dios kanda nos yama Dios danki ku bo kis pa Dios. Dios ta kontento ku bo. Oh Dios tin algu asina bunito pa bo. Dios ke pa bo tin algu asina bunita. Dios tin algu bunita pa bo, un promesa, un regalo pa bo, pero Dios ke mira bo keda kana riba su kaminda i perseverá den fe. Riba su palabra, buska su kos, su, buska su, su, su palabra, su konosementunan, i ta haña mas sabiduria di Dios. Ken ta Dios? Dios su kualiteitnan pa Dios manifestá den bo bida. Pasobra bo ta un testimonio di Dios. Bo mama ta un testimonio di Dios i e testimonio ku bo san tin ta poderoso pa algun otro. Un otro ku por sali for di situashon, bo san si lo splik'é ta ken a saka bo san for di situashon. Grande sea Dios su nòmber. Ta p'esei Shareska, nos yama Dios danki. Pasobra Dios stima bo. Gloria na Dios. Danki pa bida di Shareska, Señor. Danki ke la drenta huntu ku nos den e tèmpel di bo den mente, ki e tèmpel di adorashon, e tèmpel kaminda bo trono ta kompletu, e trono di sabiduria, e trono di konosementu, e trono di sanashon, e trono di bo gloria, e trono, Señor, ku transformashon, Señor. E mente ta bendishoná ku Shareska, e diesnuebe di sèptèmber ki ta di Dios e ta, i bo a drenta huntu ku nos, bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Shareska, bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Tene duro mi rumannan i ta wak sam. Gloria na Dios. Aleluya nos rumannan. Nos ta kontentu. Nos ta kontentu ku tur e rumannan. E rumannan Medina, Medani. E rumannan di Rutmila. Uh, ruman uh, Shule, um, uh, ko yama konde nombernan? Laga mi wak e nombernan. Shudeska ku Minerva. Ku Minerva, Shudeska, Rutmila. Gloria na Dios! Palabra di Dios ta bisa, Kaminda dos òf tres ta, un di mester ta huntu den e kamber, pero n'e mesun ora tambe ta den un akòrt. Gloria na Dios! Bo Santu Tres huntu awor aki huntu ku nos ta poderoso. Tata Santu, danki pa e unidat aki. Danki, o Dios, pa manifestashon di bo Spiritu Santu den nos tur, den nan tambe. Judeska, Ludmila y Judeska, Ludmila y Minelva. Gloria na Dios, Tata. Manifestá, Señor. Danki pa e unidat. Danki, o Dios, pa bo harmonia. Danki, o Dios, nan ta su ruman di sanger nan ta. Danki, o Dios, spiritual tambe tremendo nan ta. Danki e porta di nan, Señor, o Dios, ku bo habri pa nan bida den mainta aki. Danki, o Dios, pa nan ta kanando den Kanando pa yega mas serka di bo. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta guia nan diariamente. Danki pa bo poder grandi riba nan bida, Señor. Danki ku nan ta kanando dimenshon pa dimenshon, gloria pa gloria. Danki pa unda ku nan ta, nan ta hasi nada. Kua misa nan ta bai, kua iglesia nan ta bai, òf na kas nan ta. Pero ku bon, danki ku nan sa ta un kurpa tin. Nan ta hasi nada ku bo ta bai aki, aya ku. Danki pa e komunion íntimo ku nan tin personal ku Dios, ku bo, Señor. I danki, Señor, o Dios, ta un kurpa tin, i nan sa, por ta unda ku ta, pero na mesun ora, den un akuerdo, nan sa ku bo gloria ta manifestá. Bo san ta bendishoná. Danki, Señor, o Dios, pa e Spiritu di bo ku ta biba den nan. Danki, o Dios, pa e dimenshon ku nan ta kanda den dje. Danki, o Dios, pa nan tur nan ser kerínan huntu. Danki pa e famia kompletu, e unidat. Danki, o Dios, ku nan lo tin un family reunion. Ku lo ta bendishoná. Danki Dios ku nan ta kaman kanando riba e direkshon riba e family reunion. Ku tur lo bini huntu i tur lo ta kombertí i tur lo ta sirbí bo den spiritu i bèrdat. Pasobra Tata, nan tur ei ta e porta nan ta i Hesus ta drenta djei nan ministrá den e famia. Pasobra un mester bini, es Dios abo ta sa kua bo a yama. Danki Señor o Dios ku ku Hesus a drenta. Di kada un ku ta e porta, e famia di Rutmila, Minelva, Oshu, Deska, bosan tur ta e porta pa bosan famianan. Hesus ta drenta dje nan, ministrá den tur e sobrá famianan, i bosan lo tin un family reunion binnenkort. Dios ta tremendo. Lokual ku Dios kuminsá, e tin e lastu palabra. Nada un por drenta den, i tur lokual ku no ta di Dios, Hesus ta saka afó. Kòrda ku ora Hesus a yega den e tèmpel, boso a bira ta tèmpel di Dios, boso a permití biba den nan, tur lokual ku no ta di Dios ta saka pafó. Restorashon ta bini den bo bida, Rutmila. Restorashon ta bini den bo bida, Minerva. Restorashon ta bini den bo bida, Judeska. Gloria na Dios. Risibí palabra di Dios te mainta ki pasobra ma ta mak mak mas wak zam bo santa mas outoridat bo ta santin ando mas direkshon di santidat bo santa gana. Gloria na Dios. Dios ta poderoso. Aleluya. Danki na Señor pe pe ruman e famia tremendo ki. Aleluya. E famia completo converti. Ta glorioso. Gloria na Dios Tata Santo bendiciona bo ta Dios de mente ki. Hal aleluya. Ora ba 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 sente de de Dios. Danki Señor. Danki pa bo gloria de mente ki Señor oh Dios. Danki pa bo gloria di mente ki Señor ta tremendo kada un sakrifisio tin un bendishon grandi na dje. Nos yama Dios danki o Dios nos tur ta kuminsá dia bendishoná aleluya. Rumannan no lubida awe ta djaves e kasá e profeta ta bin un beki e profeta ta bin e mensahero di Dios ta bin papia. E sobrá palabranan ku Dios. Dios, danki mi rumannan. Oh, e palabra di Dios ta bin ser konfirmá, pasobra e mensahero ta bini disponibel pa e palabra pasa dor di yega na su pueblo. Aleluya, gloria na Dios. Ki tremendo nos ta, ruman, unidat, unidat. No ta bai pa kantidat, ta bai pa kalidat. Ta bai pa unu ta. Último tempunan nos ta den dje. Dios ta restorá tur kos. Kòrda e dino, tur lo basha bini na e seru. No tin kuenta, kòrda e di, e lo derramá su spiritu riba tur karni. Ke men no ta kue òf bo no ke, pasobra ta Dios ta yama, no ta nos ta yama Dios. Hale talanan tur bin kuné, gloria na Dios! Aleluya, nos ruman stimá tambe bin huntu ku nos aki, gloria na Dios! Mi rumannan tur, mi rumannan den un akuerdo nos ta bin ku Nahaira de Caster. Gloria na Dios, Tata Santu, danki. Danki pa bida di Nahaira de Caster realmente aki, gloria na Dios, Tata. Nan tur sa, Nahaira de Caster tambe sa ki importante ta orashon den unidat, kuminsando bo dia den presensa di Dios, kanando huntu drentando su palasio. Manera ta bisa Salmon Shen, Su palasio kaminda su trono ta, e trono ku ta un trono di tur kos, e trono di salbashon, sanashon, adorashon, di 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 sabiduria, konosementu, di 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 prosperidat, di tur kos. Ora bo drenta bo kuminsá bo dia dilanti e trono ei, lo bo tin un dia tremendo bendishoná. Bendishoná bo ta na aire di kasa pasobra bo a konosé esei, bo sa esei, ruman. Gloria, aleluya! Oh, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, den nomber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki pa pa nos ruman, nos ruman de Caster, na aire de Caster. Danki Tata pa bo pas a reina riba su bida. Danki o Dios pa bo pas i bo gracia ka reina riba su bida. Den den su kas riba su ser kerinan tur. Danki o Dios ku e kurason ku el a lanta ku e sakrifisio ku el a hasi den mente aki di bini den bo den bo presensia pues e sa despues di kada sakrifisio tin un bendishon i e no ke pèrdè nada e ke ta kuenda ku dos man riba e diesnuebe sèptèmber aki ku ta bo dia Dios anto el a yama bo danki ku el a ku bo pèrmití a drenta den bo dia i lokual ku bo tin p'e ku e mes no por verwachta kosnan Kosnan tremendo, kosnan nobo. Danki pa Neario su bida den e mente ki Señor o Dios ku e ta kanando huntu ku nos dilanti bo trono e ta. Oh, danki Señor o Dios pa e orashon asi huntu ku nos Señor o Dios pa Nehaira. Nehaira de Castro o Dios Tata bendishon'é de dia djawe. Oh, Tata unda ke yega Señor o Dios laga nan mira algo tremendo ta sosediendo den e bida Nehaira. Laga nan komprondé ku Nehaira de Castro o Dios ku ta un sirbidor di bo ta Señor. Laga pa kada palabra ke papia ven su boka, Señor, o Dios, a verkondig. Pa ta papia ta papia pa bisa kon bon Hesus ta. O Dios, pa e ta kanan den viktoria, Señor. Tur pensamentu, tur idea, tur kos ku ta bini pa dje, ku ke forma un stumbling block su dilanti, den e nomber di Yeshua Mashiach. No tin lugá pa nan mas den bida den área de Caster. E lo ta bendishoná pasobra Tata e sa, Señor, abo ta e Alfa i Omega, ke lo kuminsá e dia abo asina ke mens den bo presensia, e lastu palabra tario no o dia ser ta bo tine tambe. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku abo ta Dios Todopoderoso. Gloria na bo nomber, Señor. Danki, Señor. Danki, o Dios, pa bo pa bo ministerio ku nos por ministrá. Ku nos ta laga bo ministrá tur di nos den bida di nos tur. Danki pa bida den den Harry de Castro. E tata i kada un kada un ser kerido dje na hospital òf ku ta kalke riba kama òf ku ta kalke doló Señor o Dios. Den e momento aki Señor o Dios e sanger ku e poder ku a ser deramá dor di dor di ser di Kalvario Señor o Dios ta diklará sanashon. Sanashon riba bida di tur su ser kerinan riba e mes. Dios bendiciona bo, lo bo ta un dia bendiciona Naira. Gloria na Dios. Oh, nos ruman, nos ruman Pastor Alson. Aleluya. Gloria na Dios. Meneer nos a comprende, Pastor. Pastor ta bay caya maña atrobe. Gloria na Dios. Oh, danki Señor. Laga nos sa ki ora Pastor ta bay caya. Pa nos mantené pastor den orashon. Amèn. Konhuntamente pastor sa kaba, pastor Alzor kaba, e poder ku ta manifestá. Oh, gloria na Dios. Oh, Tata Santu, danki. Danki, Señor, oh Dios, pa e pastor Alzon ku ta bai kaya maña atrobe. E palabra ku ta bai hiba, Señor. Danki, oh Dios, pa e trabou ku e ta hasi, Señor. Danki, oh Dios, ta manera Juan Bautista, Señor, oh Dios. E ta kana unda ku e yega te lus di bo ta resplandesé. E palabra lo ta realidat, Señor. Danki pa kada un ku a risibí e flyernan, ku a komprendé. Danki kada un ku sa ken e ta. Danki pa kada un ku komprendé ku ta mandá di libertad, Señor. O Tata, bendishoná, Señor. Bendishoná ta Pastor Alsou Reisenburg den meinta aki. O Tata, ku nos tur konhuntamente ta komprendé i laga nos sa, ruman pastor, ki ora bo ta bai kaya, ki ora bo ta te ki ora bo ta den kaya pa nos mantené bo den orashon. Amen. Pasobra no ta bo so, Hesus ta ku bo i bo tin e grupo intersesor mayente ki un ta ku bo. Nos tur lo sostené bo. Un ta un ta pa orashon grandi, anke bo bisa den e ora ku bo ora bo bisa e ora ku bo ta den kaya, rumannan por ta den trabou, ni kiko ta, disbote e mente bisa, O Tata, laga bo trabou kontinuá i ministrá dor di pastor den momento aki. Mer ta genoeg. Esun ku tin tempu manera ami ku pasa e orashon ta ok, pero Dis un palabra den trono di Dios, Dios a komprende tur kos kaba, anto konhuntamente ta poderoso, ruman. O Pastor Alsor Eisenberg, gloria na Dios. Dis laga nos sa ki ora bo ta den kaya, anto nos ta mantene bo den orashon, ruman. Amen. Bo ta bendishoná, Pastor. Tremendo. Gloria na Dios. Nos ta huntu. Nos ta huntu. Danki, Señor. Danki. Tin manera bo, Dios. Ah, te ora. Djedosor. Ok, bon. Ok. Djedosor. Gloria na Dios. Djedosor i mente. Mi rumannan, djedosor mañan, Alson Reichenburg ta bai verkondig e palabra atrobe. Pastor Alson, un saserdote. Nos tur komo grupo, asina rumannan tambe, tin kalke situashon, ruman ta bai kalke kaminda pa papia over di Dios, laga nos sa. Pasobra nos ta huntu, nos ta, anto nos ta huntu Ta poderoso. Anto nos ta manera nos hasi ku Pastor Reisenburg ayera, djedosor nos tur a yama Dios danki pa Dios ta ministra dor di dje na e pueblo, asina ki tambe. Ke mene e ta bolbe bisa djedosor mañana e ta bai riba kaya ta esei Dios ke. Dios ke alma. Dios no ke bin sinta den misa kanta ku hasian ku e kensa no no anto e almanan ta keda ku hamber bai perdi. Nei! Esaki Dios ke. Anto Nos tur ta para hunto ku Alson Eisenburg. Nos no por bai tin ta trabou, tin ta ke. Ami ku mi kasá ta nos ta hasi kasi tur dia, kasi tur bia ku nos sali, nos ta topa hende, nos ta papia ku Dios. Por ta ruman tur ta traha, ruman tin tempu, pero nos ta nos ta fortifiká e ruman ki dor di e palabra di sabiduria i orashon pa e si ta bai verkondiga e palabra, ta parti dje kurpa, bendishoná e ta. Nos ta para kuné. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta Alson. Dios ta usa bo poderosamente. Pasobra bo sa caba ruman. Conjuntamente nos ta cu bo. No ta por nada Dios a lanta e grupo aki. Dios a lanta e grupo aki pasobra nos tambe, ami cu mi casa tambe ta sali. No awe, ta awe nos ta bai haña flyer di e event cu tin dia 28. Awe nan ta cla, tur e flyer nan ta cla. Nos ta bai tuma nan, nos ta kuminsá parti den bario, pero esei mi ta bisa e mañan pasobra nos tin ku bai ora ku e flyernan promé, amén. Anto mañan mi ta bisa rumannan ki ora nos ta sali pa mantené ami ku mi kasá den orashon pasobra nos ta bai kuminsá parti e flyernan di e event ku tin kaminda ami ku mi kasá ta bai duna testimonio grandi na e event di nos misa grandi. Diferente pastor tin tin nos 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 grupo di adorashon ta toka ke meni ta tremendo. Amen. Ke meni nos tambe ta hasi kos ei. Gloria na Dios. Anto ke ta pasa ku um, pastor Alson Reisenburg tambe ta hasi trabou nei. Asina Dios wak anto Dios ta buta tur esunnan ku ta huntu pa sostené otro, pasobra nos ta bai p'e almanan. E kurpa ta seki, Dios, Hesus ta seki bini. Lastu tempunan, e kurpa mester formá, e almanan pafó, nan tin ku bini. Amen. Gloria na Dios. Pastor Alson, shen shen ku bo. Haleluya. Haleluya. Ami ku mi kasá, ami nos ta bai tuma mai kuantu? Kuater shen flyer mi a laga atrás, ruman. Ta hopi passion flyer pa tira den bus. pa enkontrá hende duna nan. Anto hendenan nos tin na papiamentu hulandes, natuurlijk papiamentu hulandes, anto nos tin ingles tambe. Amen. Tremendi, tremendo. Gloria na Dios. Amen. Amen, aleluya. Ta nos trabou, gloria na Dios. Tremendo. Tata Santo, danki, oh Dios, pa tur palabra papia, tur locual ku nos ta hasi, Señor, ta de bon voluntad, Señor. Tata Santo, bendiciona bo ta nos tur, nos tur, nos tur, e grupo ki mi ta bendiciona mi, Tata, danki, oh Dios. Ku ta nada di nos mes. Ta bo palabra, ta bo, ta bo kosnan, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta. Haleluya. Gloria. A mi tin un palabra, laga mi trese palabra pa mi kasá tambe un beki. Nos ta, laga nos bai den e palabra. E palabra ta tremendo. E palabra awe ta buki Revelashon. Buki Revelashon, buki Revelashon 12. Ban kume den buki Revelashon 12. Gloria na Dios. Buki Revelashon 12, kapítulo 10 te 11. 10 ku 11. Tende bon, no? Guarda bon kiko lo sosodé. Nos ta mas ku vensedor pasobra vensedor osea e palabra di Dios ta bisa den buki Revelashon 12, kapítulo 10 ku 11. Na 10 ta bisa, I mi a tende un bos duru den shelu. Kiko? Por tur den shel e moment a yega. E rei riba tur reinan ta bin. For e reinan riba tur reinan yega, tur lokual ku no ta permití di ta tei, tin ku a la kita, tin ku bai. Gloria na Dios! Tene ke ta bisa na dies atrobe no. Mi a tende un bos duru den shelu bisando, esei ta kòrda bon e revelashon bini na Juan. Juan ta bisando, Mi a tende un bos duru den shelu. Mi ruman, e rei riba tur reinan, riba kabai blanku, tremendo kantela for su boka. Bo wak den revelashon? Wak den bo bida. Hesus a bin den bo bida. E bida ku bo ku bo ta por a para stret, ku bo por hasi bo barera stret, pa permití Hesus drenta. Tende awor ki ta pasa. Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega. Bo a permití e yega? Bo a yega. Ora el a yega, bo sa ta ki ora? Bo a para den bo palabra, bo a hinka bo rudianan, bo a transformá. Ba apartá bo mes ku santidat. Anto ri bo ta bai mira e kabai blank e yega. Pasobra bo a kuminsá haña desentimentu spiritu dje mal te bon, anto e brulum di leu bo konosé. Anto ta bisa bo tende bon na dies bisa, Awor e salbashon yega, e salbashon yega i e poder di e Reino di Dios. Nos ta papiando spiritual. El a yega n'e seri Sion, el yega den bo bida, kitando tur lokual i mendi tur forsanan ku bo ta tin skondí ku bo por dil kuné, el a hasi rarap, pasobra e e ta doño di e malu, e malu El a te pa e yega na e momento ku bisa bo, awor mi ta laga bo wak ku ta ami ta disidí, e no por poderá mas, hasta awor. Awor e salbashon dje Reino di Dios i e outoridat di su Kristu a yega, e outoridat di su Kristu a yega. No lubida den Revela den den buki di den buki di Juan unu, versíkulo trese ta bisa. A e ta doño tur kos ku a bin ta ta di dje. E malu te a mand'é ki bou. El a bin dirèk su tras, pa e malu no no por poderá 100% di bo. Komprondé e revelashon ku a bel pasa aki di. Pasobra e outoridat di Jesucristo a yega, pasobra e akusado di nos rumannan ku a akusá nan di dia i nochi dilanti di nos Dios. E enemigu no no lubida ora ku el a yega ku Job dilanti Dios, e di ku Dios, Job, e di ku Dios, ata Job aki ke por hasi lokual ke ke ku Job, Job, e di ku Job, e di ku Dios, Dios di ku Satanas, Bo por hasi tur lokual ku bo ke, pero su alma si bo no por hasi nada kuné. Amen. Anto despues a ta bisa na djesun, I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi. Aki nos ta bai atrobe. Nos a ser purifiká. Nos a deklará e sanger den nos bida. I nos a para firme, apartá nos mes pa santidat, direkshon di santidat. Anto direkshon di santidat ta kontrolá pasobra e gloria di Dios ta ser protehá dor di kerubins. Nada, nada no por drenta ei den. Kòrda bon riba e arka. Ta dos kerubins tin asina ki ta protehá arka. Satanas por yega nan mes. Bo bida tambe. Ora bo ta karga e gloria di Dios pa ser purifiká ku e sanger, despues ta bisa, I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di nan palabra di nan testimonio. Hesus a bini, buki Mateonan, pa esunnan ku ñuen no ku mira, ku nan a papia di dje, ku nan a papia malu di nan. Bijbel ta bisa, Jesus come for the, Jesus come for the outcast, to put the wise men in shame. Hesus a bin pa esunnan ku ñena no ta mira, pa laga esunnan sabí keda na bèrgwensa. Amen. Awel tende bon. Aki nos a ser purifiká limpia ku e sanger, anto dor e lokual ku nos a pasa den dje, E lokual ku bo ta pasando den dje awe di awor aki ta e poder di Dios pa ora e bini i ora bo tende e boroto no e ta bin kita sobranan. Na dies ta bisa mi a tende un bos duru den shelu. Awor e salbashon i e poder di e Reino di Dios. Di nos Dios. E outoridat di Jesucristo a yega pasobra e akusado di nos rumannan. E men di, Nos rumannan, tur esun ku no a para ainda, ha? Nos ta pará. Nos ta pará. Anto nos Rei di nos reinan a kabe bin komo un consuming fire. Kita sobrá kosnan. Kita sobrá kosnan pa nos para i nanan. Anto, dor e sanger di dje i e palabra di nos testimonio, e akusado ku di nos tur nos rumannan, e ta tur ta bini pasobra di tur nashon lo bini na seru altu. Un tin kuenta i nada. Esunnan ku ta por, el a bisa. Joel dos 28, Lo derama su spiritu riba tur, aunke bon ke tende of laga e tende, ta Dios a yama, un taba a yama bo, yama Dios no. Gloria na Dios! Ki ta tremendo! Ha? Comprende pida ki bon e sonido, e sonido ku bon ta den e reino. Bo no por mira i ni tende, ni komprondé, pero ora bo ta den e Reino, bibando un bida den spiritu i bèrdat, dedikando tempu na Señor, anto bo ta komprondé. Ha? Bo ta komprondé e testimonio di bo bida. Tur e kosnan ku bo pasa den dje ta pa e gloria di Dios. Awor aki un hende por bin ku e situashon ei serka bo, anto bo ta splik'é kiko bo a hasi. Pa por a sali fe dje situashon ei. Anto esei ta e gloria di Dios. Un ta por nada Dios a saka bo dje nan. Dios a saka bo fe dje nan pasobra tin manera humil ta warda bo ke mes situashon ei. Anto pa ora bo trese e testimonio. Amen. Kòrda ku e poder. E poder ta e testimonio di Hesus. Amen. E testimonio di Hesus ta un spiritu di profesia ku a ser papiá fo'i Oude Testament ku e ta biniendo. Kiko lo bai sosodé kuné promé ku e kosnan sosodé? Pasobra ta Dios mes i Dios sa kiko ta sosodé. Bo bida tambe. Buki di un Jeremias 5, un kapítulo 1, 5 ta bisa, Dios konosé bo promé ku bo nase bini den matris di bo mama. Ke me refiero Dios konosé bo fecha nan, e sa tur bo kaminá ta kaba. Tambe ta un spiritu di profesia. E sa ki bo ta pas den dje, pasobra e konosé bo promé ku bo a nase. E sa tur bo struggle-nan, anto e sa ta ki momentu ta apropiá pa bo para firme. Amen. Ke mendi ora bo ta den reino ku bo a komprondé bo testimonio, tur lokual ku bo komprondé ku no por bin bèk pasobra nan a ser limpiador di e sanger, anto e poder di bo testimonio, e lus ta resplandesé unda ku bo yega. Pasobra tur hende ta bisa, Kaña! Tin homber bira asina of tin muher bira asina? Ta kila asunto. Un te un un esei nan ta pero bo sa ke significa spiritual? Ta bo luz a resplandece. Ku nan no comprende, pasobra ora ku e luz a bin den e scuridad, e scuridad no a comprende. Nan no por comprende y nan lo comprende tampoco. Ta p'esei ta bisa. Dor e, dor e sanger di Cristo i e palabra di bo testimonio. Nan por comprende, pero e salbacion a yega na nan pasobra e luz a resplandece. Lo por ta glas glas manera ora Moises a bafi seru. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki pa nos a comprende pida aki un revelacion e pida aki cu ora e bini tremendo. Na Bijbel e revelashon ta papia riba e kabai blanku, kandela for su boka, pianan di brons kompletu, rei riba tur reinan presentá. Ruman, ora e presentá asina ta den gloria bo ta kaba pasobra bo ta apartá, bo ta den santidat. Anto kòrda bon, bo a ser vensedor di e sanger, anto awor ke ta bin komo e leon di Huda. Gloria na Dios! I pa motibu di e palabra di bo testimonio, unda ku bo yega bisa manera Juan a bisa, ora manera Hesus a bisa, Arepentí, kòrda bon. Manera Hesus di, Juan di, promé palabra ku Hesus a papia, ora ku el a sali for di desierto, ku el a bai kaminda el a lanta manera mucha hóben. Na den buki Lukas a papia dje, el a yega den e suidat di mortonan anto e bario di pekadornan. Ora el a yega para, E lus a resplandesé. Asina bo yega para tur hende a papia di bo bisa ta ki unda el a sali, di ke a pas'é, el a kambia kiko? E lus a resplandesé. Anto despues Hesus di, Arepentí! Bo mester papia hopi. E outoridat ku ta sali riba bo, fe bo, ta insoportabel. Gloria na Dios, mi rumannan. Mi ta entregá e stul awor aki na mi kasá. Un. Mi kasá ta bini awor aki. Amen. Gloria na Dios. Hame aki, Señor. Atame aki. Señor, atame aki. Atame aki, Señor. Ban. Bon dia, rumannan. Feliz, feliz meinta. Mi sa ku tin yen viktoria kaba, aleluya! Oh Santo Dios, ata nos aki un bia mas, Señor, pa adorá Bo, pa alabá Bo i glorifiká Bo, Señor, pa yama Bo. Ata mi aki, bis'é, alsa bo mannan, rumannan, famianan bendishoná. Halsa bo man, halsa bo kas, halsa bo orashon, halsa, hals'é, hals'é, halsa Dios, halsa Kristu Hesus, bis'é, Ata mi aki, ata mi kas aki, ata mi yunan aki, ata mi famia aki, ata mi matrimonio, ata mi finansa, ata mi trabou aki, ata mi bida aki. Oh Dios, mi ke agradá bo, Señor. Oh, mi ke alsa bo, mi Rey. Bo ta mi Dios, bo ta mi Rey, bo ta mi Dokter. Aleluya. Oh, Dios, bo ta mi Proveedor. Oh, Dios, ata mi aki, ata mi aki, bo yu stimá, bo sirbidó, ata mi aki, Señor. No buska mas, ata mi aki, baña mi, Señor. Ata mi aki, Tata, bo adorador, den spiritu I bèrdat, bai yena mi spiritu, Señor, ku bo presensia. Oh, b'a krea un kurason nobo den mi, un kurason yená ku kompashon, un kurason mansu i humilde, e kurason di Kristu Hesus. Aleluya! Danki, Señor. Danki ku b'a bira un testimonio bibu den mi, Señor. Danki, Señor, ku mi por representá bo aki riba tera, Señor. Danki, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku b'a marká mi. Mm, b'a marká mi ku bo spiritu. Aleluya, aleluya. Nos tin un marka, nos tin un marka. E marka di su spiritu ta riba nos. Aleluya, aleluya. E marka, e marka di su spiritu, aleluya, aleluya. E garantia, e garantia, testigu mas altu, Spiritu Santu, nos Konsolador, nos Maestro, aleluya. Ban provoká Dios awe meinta, ban provok'El un tiki mas, ban provok'El, provoká Dios. Mi mester di bo, Señor, provok'é, provok'é, provok'é. Ban, abre shelunan. Tin mester di bo, mi Tata. Ban, papia na dje, kanta kuné. Ta chikitu, bira débil, débil su dilanti, bira chikitu manera un mucha. Oh Dios, nos ke bo pas, e pas ku ta surpasá tur nos pensamentu, tur nos anhelo i deseonan ta bira esunnan di bo. Drenta den mi kas. Lag'é drenta. Habri bo kurason pa Dios por drenta eidena. El a bati. Habri awor ta bo tin e poder pa habri ku sera aki riba tera. Habri bo kurason, habri bo mente kompletamente pa Kristu Hesus por drenta i reina den nos bida, den bo yunan. Den bo rumannan, den bo matrimonio, den bo situashon, den enfermedat, manera pastor a lòs e palabra kaba, bisa, tur kos a wòrdu trahá pa Dios, pa Hesus, tantu e malu i e bon, pero obedensia ta konta. Obedensia na su palabra ta bisa, M'a pone bida bo dilanti i m'a pone morto. Kiko bo a skohe awe? Skohe pa bida, paso Dios ta sabí, e ta bisa bo skohe pa bida. Skohe pa bida, anto ken kiko ta bida? Hesus ta bida, e kaminda i e bèrdat. Hesus ta e kaminda, e bèrdat i bida. Hesus ta e bida, e kaminda, e bèrdat. Kon ku bo bira? E ta e prinsipio e final. E ta e meinte anochi, e ta e habrí i e ta e será. Aleluya! E ta e lus ku ta bria awor aki, e lus ku ta iluminando, e lus ku ta iluminá bo orashon. O subi, subi, subi bo orashon, subi ku bo orashon, aleluya. Nos ta pará huntu ku e angelnan, o aleluya. Nos ta pará. Come atalayanan, intercedornan, aleluya. Ke spada bainá, e spada luciente, aleluya, e spada di Espíritu, ta cortando mil, 10,000 for di bo, ey, e ta cortando, e flechanan ke enemigo a sende, e ta cortando nan, e ta kitando nan, e ta kitando nan, e ta bahando nan. Subi, ruman, subi, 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 abo i bo cas, subi. I abo deseonan, bo deseonan ban subi. Oh, lag'é drenta, lag'é drenta. Drenta den mi kas, drenta den mi mente, Señor. Drenta den mi kurason, drenta den nos rumannan. Drenta den nan bida, Señor. Drenta, Señor. Ta ora, Señor, pa bo manifestá bo poder i bo gloria den nan bida, Señor. Oh, Dios, nos te ama bo danki, Papá. Abba Kadosh, nos te ama bo danki. Danki ku bo ta stima nos, danki ku bo a skohe nos, danki ku bo a yama nos, danki pa e propósito ku bo a pone nos awe den dje, Señor, pa bo plan maravioso, bo plan, Señor. Oh, iluminá bo plan den nos, iluminá, Señor, bo ministerio den nos, iluminá, Señor, bo misterionan, abri nan pa nos, Señor, revelá nos bo sekretonan. Revelá nos, Rei. Oh, kiko nos por hasi awe pa bo, Señor? Abri nos buki di bida, Tata. Boltu nos blachi, Señor. Hasi un milager den mi. Pidi hasi un milager. Ta ora pa milager nan sosodé, ta milager ora nos lanta, pero ta un milager tambe pa nos por sigui. Pa nos por sigui, nos tin ku sigui. Oh, nos ta sigui, nos ta sigui Dios. Apartá bo mes pa e por papia ku bo, sera bo porta. Pa bo protehá, Dios ta bisa protehá bo kurason riba tur kos, protehá bo kas, protehá bo kurason, protehá, protehá bo bistanan, protehá bo oídonan, protehá, protehá bo boka. Aleluya, aleluya, Dios, kambia nos, Señor, na imágen di bo Yu, di bo Yu stimá, Cristo Hesus, aleluya, e ungí. Aleluya, siña nos bo boluntat, Señor. Siña nos, hasi bo boluntat sosodé aki riba tera meskos ku den shelu, Tata. Drenta, drenta den mi bario, drenta den mi kas, drenta den e nubianan kaminda mi kas ta, kaminda mi trabou ta, mi yunan ta, Señor. Iluminá nan kaminda. Oh, laga bo palabra ta e palabra di lus pa nan kaminda we meinta. Oh, sí, Señor. Siña nos kon pa stima abo so, Señor. Kon pa pone bo na e promé lugá. Paso ta bo ta e prinsipio, ta bo ta e final. Oh, nos ta kuminsá e dia ku bo i nos ta kaba e sera e dia ku bo, Señor. Oh, nos ta stima bo. Danki pa siña nos hasi orashon. Danki, Señor, pa nos por intercedé. Oh, ta pa bista of ta pa fe, Dios ta bisa. Nos ta biba pa fe, aleluya. Kere abo i bo kas lo ta salbá. Kere i bo orashonnan ta kontestá. Kere, kere. Paso Hesus mes a bisa nos tur loke ku nos pidi den su nòmber, kere ku nos a risibiel e kaba. I nos a risibiele. Amen. E orashonnan aki un ta awor, ta hopi ratu nos tin ta hasiendo orashon. Un bida di orashon nos mester ta. Un bida di orashon nos mester tin. Amen. Ban bis'é, keda bai, keda den su presensia, rumannan. Kosnan grandi ta pasando. Kòrdan ta pa bista, ta pa fe. Ta pa fe. Ta pa fe. Sigui ku e fe. Laga e fe sigui subi. Sigui ke fe, ban. Sigui ke fe. Bo, sin bo mi por biba. Bisele, ku determina bisele. Di bèrdat, di bèrdat mi por biba sin bo, Señor. Mi por biba sin bo. Sin bo, sin bo. Ta bo tin e palabra di bida. Unda nos ta bai si abo no bai ku nos? Unda nos lo bai, Señor? Nos a skohe pa bo. Nos a skohe pa bo kaminda. Nos a skohe pa bo palabranan, pa bo sabiduria. Nos a skohe pa bo, Dios eterno, Dios di bida. Oh, Dios di bèrdat. Danki, Señor, pa bo bèrdat. Danki pa bo palabranan ku ta iluminá mi bista. Aleluya. Paso nos a komprondé ku sin bo nos ta pèrdí. Ba mira nos unda nos a ta bai. Ba mira ku nos tabata pèrdí sin un wardador, sin un pastor. Awor ba mira nos bon. Wardador, abo mes a skohe pa ta nos pastor, pa guia nos na nos Tata, pa guia nos n'e bida eterna, pa guia nos. Danki pa ta nos guia, Spiritu di Dios. Danki pa iluminá nos kaminda, danki pa lusa nos kaminda, danki pa nos entrada i nos salida. Danki, Señor. Danki, Dios, ku bo ta ku nos. Nos sa ku nos un por biba mas sin bo, pasobra ta bo ta e Palabra di bida. E pan di kada dia, e pan di kada dia, duna nos e awe. Sin bo kon nos alma por biba, sin bo kon nos spiritu por biba. Danki Hesus, ku a bo bira eternidat den nos, nos pan di kada dia, duna nos e awe. Keda den mi, bo spiritu den mi. Sana mi bida. Sana mi órganonan, sana mi wesunan, sana mi sanger, sana mi pensamentu, sana mi, Señor, mi deseonan, sana mi anhelonan. Pone bo palabranan, bo plannan, bo pensamentunan den mi, pa mi a keda kana riba e bon kaminda. Keda den mi, keda den mi, keda den mi, keda den mi, Señor. Bo spiritu den mi, no kita bo spiritu fe mi. Laba mi ku hisop, lama mi, laba mi mente ku bo zeta di hisop. Basha bo zeta laba mi, Señor, riba mi. Purifiká mi, Señor. Purifiká mi awe, Señor. Basha bo zeta riba mi kabes. Oh, basha bo zeta, bo unta mi kabes ku bo zeta di alegria. Bo zeta di alegria, bo zeta di unshon, bash'é riba mi, Señor. Oh, Señor, basha bo zeta riba mi kabes, unta mi kabes, kabes di mi kas, mi pastor, mi kasá, aleluya, Señor. Ungi, ungi e kabesnan di kas, Señor. Ungi e kabesnan di kada kas, Señor. Ungi e kabesnan, Señor. Ungi e mentenan, Señor. Ungi e wesu sekunan. Bo spiritu den mi. Usa mi, Señor. Usa nos pastornan. Usa nos ruman hombernan. Usa nos ruman muhénan. Bo rey ku reinanan ta perlanan den bo mannan, Señor. Precioso nan ta, Señor. Laba nan i purifiká nan ku e sanger, Señor. E sanger di e Lamchi ku a kita tur piká for di kada unu di nos, Señor. Laba nos, hasi nos mas blanku ku sneu, Señor. Kita tur mancha, tur impuresa. Kita e impuresa for di nos, Señor. Kita tur spiritu impurunan for di nos yunan. Kita tur spiritu impuru kapina, ka bira un atake, a bira un bataya, Señor. Oh, pa nos rumannan, kita e impuresa ei, Señor. Kita e spiritunan di frakaso, di ruina, di destrukshon, di sufrimentu, doló, Señor. Kita nan for di nos rumannan, Señor, di bo pueblo. Oh, Dios, e bataya ta di bo, e guera ta di bo, Señor. Aleluya. Nos ta alabá bo i glorifiká bo, Papá. Bo ta nos Dios, bo ta nos Rey, nos Santu, Señor. Sin bo, nos no por biba. Manifestá bo poder, Jehová Jireh, Jehová Shama, Jehová Shara, Shama, Rafa. Oh, manifestá bo poder, Señor. Jehová Sebaot, Señor di ejércitonan. Oh, saca bo spada, saca bo lanza, Señor. Bringa nos batayanan, Señor. Oh, sin bo, nos no por biba. Ta bo ta nos bida, ta bo ta nos caminda. Nos a wòrdu kreá, Señor, na bo imágen i semehansa pa biba pa bo. Pa biba pa bo, Señor. Siña nos biba pa bo. Siña nos biba pa bo. O tur ku ta leu i serka di bo, Señor, nos ke biba pa bo, Señor. O laga bo protekshon ba bo eskudo di fe, Señor. Bo eskudo ku bo ta pa nos, Señor, pagando tur flechanan ku enemigu a sende, Señor. Oh, danki pa bo testimonionan den nos, Señor. Danki pa bo testimonionan den nos, nos testimonio ku ba lanta nos awe, ba supla bo rosea den nos bida, ku ba kontestá nos orashonnan, Señor. Nos ta tin ku warda hopi riba bo, paso nos a keda den bo presensia, Señor. Oh Rey, oh Rey, oh Rey, oh Rey. Oh, na bo so nos ta buig, Señor, Dios di shelunan, Dios ka traha shelunan, tera, laman, tur loke ku tin den nan ta adorá bo i alabá bo, tur bestianan, tur e paranan, Señor. Na bo so nos ta buig, Señor, nos no ta buig na imágennan di piedra. Ningun otro ídolo, si bo tin un ídolo awor aki, ruman, den bo presensia kit'é. Entregá bo kurason kompletu na Dios. No pone nada dilanti di Dios. No pone nada su dilanti, nada, nada. Kita tur loke ku no ta Dios bibu for di bo bista. Laga Dios t'e prinsipio. Laga Dios t'e promé. I lo bo mira ken ta Dios ku bo ta ba buska, ba kere den dje. Kere, keda kere. E ta probando kalke unu di no, pero bo tin ku keda kere. Keda kere, keda kere, keda para einan. Keda ador'é, keda ador'é. Segun bo ta ador'é, murayanan ta kai, serunan ta wòrdu kitá. Aleluya! Lo mi no tin ningun, ningun otro ídolo, ningun trono personal, rumannan. Si bo a pone bo trabou, bo yunan, Bo kasá, bo sen. Kiko ku ta dilanti di Dios? Bisa Dios, Pordoná mi awe, mi ta kit'é. M'a tende bo profeta papia awe meinta i mi ta kit'é. Mi ta kit'é pa pone abo na e promé lugá. Na e promé lugá, ban. Pone Dios na su promé lugá. Na e kaminda korekto. Dios ta drechando kosnan. Dios ta drechando kosnan. E ta un Dios di òrdu. E ta un Dios di òrdu. E solo e ta komandá. E luna, e ta sintá riba e trono. Ban, drecha bo kas. Drecha e tèmpel. Drecha e tèmpel di Dios. Ban pone kosnan na òrdu. Ban yuda Dios. Ban mustra Dios ku nos por. Nos ta su yunan, nos ta obediente. Kita tur trono. Kita tur trono, tur imperio, pasobra e ta basha nan abou. Si bo no kita nan, e lo basha nan abou. Kita nan awor ku tin tempu. Si e mustra bo algu ku no ta klòp den bo kas, kita nan. Kita nan. Kita nan, pasobra e ta bira un otro un dios, anto e no ta e Dios bibu. Ídolo, ban. Ídolo ta esnan kosnan traha ku man. Son ta pa boso. E ta beis, e ta saminá kurason. E Dios ku a skibi e Beibel, e mes ta bisa e pueblo por ta, e pueblo ta adorá mi ku su lepnan. Pero nan kurason ta leu. Hala bo kurason na Dios. Guarda e kurason, e boka ta papia loke e kurason tin aden, pero Dios ta saminá e kurason. Dios ta skudriñá e kurason pa wak si bo lokualnan ku bo ta papia ta bèrdat. Papia ku entendimentu, papia ku entendimentu, ku sabiduria, bira hendenan sabí i no hende bobo. An Dios ta saminando. Dios ta bezig ta samina. Ok, bo ta orando, bo ta alabando mi, pero mi ke wak ku loke mi profeta, mi pastornan, mi mi sirbidónan ta papia bo ta kumpli kuné. Loke ta pará skibí. Ku ora nos tin un bataya tambe. E enemigu tambe sa. E enemigu tambe konosé e Beibel mion ku bo ku mi, pero e ta tembla. Anto nos si ta buig. Nos ta buig. Bo palabra lo Su palabra ta eterno. Creador e ta di tur cos, El a crea e curason. Pero El a bisa e curason ta e cos di mas perverso cu nos tin, e curason, e carni cu no ta dobla. E carni, e carni, cuminsa crucifica e carni, bisa e curason, bisa e carni, awe mi ta pone bo. Na pan i agua, awe mi ta pone bo den ayuno. Awe bo no ta come ni bebe, bo ta come sí e palabra di Dios, e palabra bibu, e palabra, aleluya. Mi ta mira e riu di awa di bida cuminsa move caba den nos, aleluya. Laga e move, laga e move, laga e move, hey. Dios bo no a cambia. Bo a keda konsistente. Esei ta nifiká E ta mesun Dios di Abraham, di Isaac, di Jacob. E mesun Dios di nos. Esunnan ku a skohe p'e, esunnan ku a arepentí bira kara p'e, esunnan ku ta henter bo spiritu, henter bo forsa, henter bo mente stim'é. Dios bo no a cambia lo pasa Bo palabra lo pasa Nos tin tiki problema ke wifi esei no ta bo ni ami su problema paso e palabra te e mes ta bai ku bini nos a kaba di e e trikinan di enemigu tur siman e tin un triki pero no tur djaweps ta wane awor mi ta rekonosé kuantu poder nos tin ey nos tin poder di para wifi tambe anto ay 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 ba rumannan sigui sigui bo tin poder esei ta pa Dios ta mustrando nos ku nos tin poder e orashonnan ki ta yega a yega dilanti di e trono kaba ta kontestanan nos ta risibiendo gosa gosa e goso di Señor ta nos fortalesa gosa gosa rumannan tin bia bo tin ku hasi orashon mas tin bia bo tin ku yama Dios danki hey papia ku Dios awor bo a keda konsistente papia kuné papia kuné manera Esun Enoch tabata kana ku Dios. Aleluya. Nos tambe ta kana ku Dios awe. Ta ki Enoch ta kere? Ah, ta ki Moises ta kere? Ta ki Elias ta kere? Ta nos de Elianan de tempu aki. Ta nos de Moisesnan de tempu aki. Ban pa ban, rumannan. Subi! Sende, sende! Hey, Julie! Hey! Bo gusta e wegi sende, no? Ai, e rumannan ki ta dushi, mi ta stima bosnan un mundu. Ora mi mira mi rumannan, ora mi bolbe bai wak e e orashon di dia, mi boka ta yena ku awa. E ta yena mi pasobra mi mester di e goso aki. Pasobra e tin kosnan fefelu tambe ta pasa, pero nos ta gana e bataya dor di keda den e presensia di Dios. E kurason di Dios e stima nos. E stima nos, e stima bo ku bo ta kere. Kuantu e stima bo ku el a entregá su úniko Yu, úniko, su úniko Yu pa bo ku mi. Oh, Dios, Juan tres dieseis, el a entregá su úniko Yu. Kua di nos lo entregá nos úniko Yu? Oh, kua di nos por hasié? Ta Dios so ta tin e kurason ei. Dios ta bon, mira su bondat, mira su bondat, mira su bondat, mira su bondat, mira su misericordia, mira su gloria, aleluya. Hende no por hasi e kos ku Dios a fasi pa nos. Dios a bini den e kurpa di bira hende, e kurpa di piká pa bira un piká pa nos, pa bira un maldishon pa nos. Awe nos ta bendishoná. P'e grasia ku Dios a derama riba nos, pa su grasia, su grasia ta moviendo shelu i shelu i tera pa nos. E ta moviendo tur seru, tur problema, tur malesa, tur enfermedat, tur kansansio, tur sufrimentu, tur dolor. E ta kita nan pa nos. Aleluya! Su man drechi ta poderoso, su man drechi ta poder, den su man tin poder, den orashon tin poder. Rumannan, no entrega e orashonnan ki ta un sistema ku Dios a bisa Pastor Elton pa bini kuné. Hopi por ta ora esei no sa ta tantu, un tin nada di kompetensia, un tin nada nobo bou di e shelu, pero nos kada unu ta hasi e propósito ku Dios a yena nos kuné, huntu ku su donnan, huntu ku su alabansa, adorashonnan. Nos tur tin un ministerio. Abo ku mi tin nos ministerio. E ministerio iglesia mi ta, iglesia ministerio mi ta bendishoná. Ta un palabra, un spada pa nos kada un. Wan, pasobra nos a sali for di maldishon drenta den bendishon. Bo ta un bendishon. Bo por tabata esun di mas malu mes den bo bario, den bo famia, pero Dios stima bo. Dios stima bo. Dios stima bo. Anto ora bo a wòrdu rechasá, ami ta un ruman rechasá. Ey, nan no ta like mi, mi tin mester bo like pasobra Hesus stima mi. Ta ora mi a wòrdu despresiá, ora mi a wòrdu rechasá, ora mi a wòrdu kalumiá, ora ey, e ora ey bo ta bendishoná. Wak Mateo sinku ke Hesus mes ta bisa, Ora nan kalumiá bo, ora nan persiguí bo, e ora ey bo ta bendishoná. Te ora. tabata bendishoná. Awor nos ta bendishoná, rumannan stimá. Bendishoná bo enemigunan. Ken, kiko nan por hasi bo? Mi tin ruman den e grupo aki, nan a kita su yu hòmber. Dos ruman, an, nan a kita nan yunan ku spa, an, ku arma, an. Pero tur dia nos tin ku yuda nos rumannan pa krese i para den e presensia. Yuda mi, Señor, un bes mas. Yuda e mamanan, yuda e tatanan, e rumannan. Señor, ku nan kabesa ba, nan tin asina tantu doló, nos tin asina tantu sufrimentu. Kaminda nos yunan mes ta rechasá nos. Nos rumannan mes a kalumia nos, pero p'esei bo a wòrdu yamá. Komprondé bo yamada. Komprondé propósito di Dios, rumannan. No ta pa husga, no ta pa usa e arma meskos ku enemigu a usa. Usa pordon. Ami mester a pordoná djesun ruman i un mama pa mi por ta yamá, pa mi por ta para dilanti di enemigu bis'é, Abo ta e akusador, no mi rumannan. Mi ta akusá bo i mi ta kastigá bo, Satanas, ku mi arma poderoso. Mi ta stima mi rumannan i mi ta pordoná nan. Dios a bisa mi, Bendishoná mi enemigunan, pasobra nan no ta mas fuerte ku mi. Esun ku ta biba den mi yama Kristu Hesus, esun ku tin poder pa salba nan, esun ku tin poder pa liberá nos enemigunan. Nan ta Kristu Hesus. No kastigá nan, kastigá e enemigu, e demoño ku ta bini tras di nan. Mar'é i batié. Ah, e guera no ta kontra karni, Julie. E guera no ta kontra karni, ni kontra sanger, mi rumannan. E ta kontra demoñonan di skuridat, e prinsipado, e potestat, e gobernantenan den skuridat. Efesios 6 dice, Awe nos ta bini den e nomber riba tur nomber, e nomber ku tin poder, bo tin ku ku espada, e nomber di Cristo Jesus, mi ta bini pa mi batieba. Bin, Señor, un bes mas. Laga bo arma, bo spada, laga Dios hasi bo arma, bo arma poderoso, oracion, oracion ta e spada di e Spiritu di Dios. Hey, nos ta bin ku e spada mas cortante ku tur otro spada. Oh, skerpi bo spada, mula bo spada. Mule, mule, bisa Dios, mi ta stima bo, mi ta mula serunan ku bo awe, Papa. Mi ta subi e kerubin aki huntu ku bo, Señor, huntu ku bo angelnan, huntu ku bo arkangelnan, huntu ku ehérsito. Nos ta drenta huntu ku Hesus, ban batayá, ban batayá pa nos rumannan, nos yunan, nos rumannan, asta pa nos enemigo. Los nan, Señor. Awe nos ta los nan, Señor. Awe nos ta bin ku poder pa los. Aleluya. Aleluya. Nos ta los tur ku ta mará aki riba tera. Tur ku enemigo a kere ku nan destino ta bai pa ta huntu ku e mes. Awe nos ta los nan fe enemigunan su mana fe den kaminda di destrukshon. For di tur spiritu impuru, for di tur kalumnia, for di tur angustia, for di tur awe. For di e sufrimentu, lòs bo kurason. Awe Dios ta manda e angel di bo guardia. Lòs, lòs bo kurason, lòs bo mente, lòs, lòs. E Dios ta yuda. Dios t'ei. Te ta mandando su palabranan di ánimo. Te ta mandando su palabranan. Mi ta risibí nan pa mi manda nan pa mi rumannan, pa mi manda nan. Oh Dios, danki Señor. Danki Señor. Oh, caminda Dios ta bisa ey, e debil, mira pa bo bira fuerte, debil, bira fuerte den Cristo Jesus, come palabra, bebe e palabra di Cristo Jesus, haci bo santa cena, haci bo santa cena, come bo palabra, tuma bisti alabansa. Adorashon, orashon, oh, bat, nos ta batayá ku e armanan spiritual, aleluya, e armanan ku no tin niun arma kontra nan. Oh, Dios ta gusta un kurason kibrá, un spiritu tristu, un hen, un kabes humiyá. Humiyá bo mes pa Dios alsá bo. Dios ta alsando bo. Dios ta alsa nos kabes paso nos te kabes i no e rabu. Nos te kabes. Aleluya. Alsa bo kabes. Abo ku a kai, lanta. Dios ta bisa bo lanta. Kai bo sinta na man dre, na mi man drechi, mi yu stimá. Pa bo goberná. Pa bo reina. Riba e situashon. Riba e situashon ku ta kansando bo kai sinta riba dje, para riba e enemigo, el a duna bo poder pa bo kana i trapa e skorpionnan ei. Tur kos ku ta pika bo, tur e kolebranan, trapa nan, ku ora nan no ta sanger ni karni, nan ta goberná prinsipadonan di skuridat. Pastor, bo por skibié pa mi Efesionan seis. Drenta den e Efesionan. A drenta den Efesionan, den e kamindanan ei, p'e enemigu sa ku bo tine dor, ku bo tine dor. Ku ora bo mester ta sabí den e e e trikinan di enemigu, an, esaki ta triki, esaki ta su trampa. Bo tin ku rekonosé enemigu promé, bo sa ta kontra ken bo ta batayá. No batayá pa loko. No bai ningun bataya si bo sa ku bo ta hasiendo kosnan ku Dios no ta agradá. No drenta den un bataya ku piká. A Pasobra e ora e enemigu ta e kaminda pa e akusá bo. A Kita e akusador di bo ku di abo. Kuminsá kita e akusador for di bo kas. Kuminsá kita e akusador for di bo yunan. Kita e akusador for di bo famianan. Kita e akusador ei. No duna ei kuné. No sei un akusador di bo próhimo. No sei un akusador di bo rumannan. Ora nos yunan, nos mes ta di Dios. Ta Dios a forma nos den barika di nos mama. Ey! Yu de pueblo di Dios. Hesus a bira e un piká pa nos. Ah, e ta e pago di nos pikánan pa nos. E ta nos pago. Bo no mester bringa, ma e lucha no ta di bo. E lucha no ta di nos. Tur dia mi tin ku papia e palabranan aki na mi mes. E lucha ta di bo, Señor. Ba siña mi, ba bisa mi, resa, sklama na bo i lo bo kontestá mi. Pasobra el a inkliná su oídonan. Te a siña nos hasi orashon, tòg? Awèl, e ta kontestá nos tambe den fe. Limpia, limpia bo kas, limpia bo mente, limpia su tèmpel. Agradá Dios. Si bo no tin fe, bo no por agrada, agradá Dios. Bisti tapa bo kurpa, bisti nèchi. Ah, bin den e presensia di e Rei bunita bistí, limpi, puru. Ah, lanta fresh bo kurpa meinta trempan. Ah, awe mi ta bai pasobra mi tin un sita ku e Rei. Awe mi ta bai den presensia di Dios. Mi ke ta bunita pasobra mi ta bai ta ku mi Tata, huntu ku mi rumannan den spiritu i bèrdat. Den spiritu nos stima bo, Dios. Dios ke mira su yunan bistí ku e mantelnan di alabansa. E talí di orashon, e mantel di orashon, ey, e mantel di rei ku reina, e korona, ey, e ta bistiendo nos e korona di hustisia, e korona di bida, aleluya, e korona di protekshon. Nos kas ta bendishoná, nos matrimonio ta bendishoná, aleluya, nos rumannan ta bendishoná, nan ofrendanan ta bendishoná, nan sakrifisionan ta bendishoná, nan dianan ta bendishoná. Oh Dios, nos bida, nos pan di cada dia ta bendiciona. Danki, Señor. Bendiciona ta nos bincianan. Bendiciona ta nos entrada, nos salida, nos bai y nos bin. Bendiciona ta trabao di nos mannan. Bendiciona ta trabao di nos lepnan. Oh, danki, Señor, p'e uncion, e seta cu ba yena den nos lampinan. Danki, Señor. Danki, Dios, cu nos por come di bo palabra, Señor, cu nos por sa. I lesa loke ta pará skibí, pasobra a duna nos un kurason nobo, un kurason ku ta agradá bo, ta pará ampará i grabá den nos kurason ku bo ta stima nos, Señor. Ta p'esei, Señor, awe nos por kontestá bo na bo na bo amor, pasobra abo ta Dios di amor, e Dios di amor ku bo ta, Señor, pa nos bida. Nos ta yama bo danki ku bo a skohe nos, bo a yama nos, Señor, for di den barika di nos. mama pa skohe nos, Señor. Nos ta bo danki. Danki, Señor, pa e pan di kada dia ku bo ta awe meinta i kada dia pa nos, Señor. Oh, nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea bendishoná, bo nòmber sea alsá, bo nòmber sea usá den kontra kada situashon ka bini di peliger, ka bini den forma di malesa kontra nos, Señor. Awe nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Bendishoná nos ruman hòmbernan, bendishoná nos ruman muhénan, bendishoná nan famia, nan kas, nan matrimonio, nan sènnan, nan finansa, nan ekonomia, nan negoshi, nan trabou, Señor. O Dios, kada afsprak, kada sita ku nan tin, Señor, aba bai nan dilanti kaba, Señor. Bo abri portanan, Señor, pa nan, Señor. E portanan di heru ku tabata, Señor, tabata será, Señor, awe, Señor, sera nan. Laga tur porta ku bo a sera keda será. I danki pa e portanan ku bo a sera, i danki pa e portanan ku bo a habri, Señor. Danki pa kana ku nos, danki pa bisti nos bo armadura. Danki, Señor, pa e sandalianan di evangelio di pas na nos pianan, Señor. Danki, Señor, pa bo unshon ku ta riba nos ku a kibra tur yugo desigual. Danki, Señor, ku bo a libra nos di esnan, Señor, ku ta hasi bofon di bo palabra, bofon di nos, Señor. Danki ku bo a mustra nos awe ken nos ta. Danki ku nos por identifiká nos mes. Danki ku nos por ta bo yunan, Señor, skohínan, o apartá den santidat, Señor. O, danki, Señor, pa bo lus ku ta iluminá nos kaminda. Danki, Señor, pa bo lus ku ta bria den nos kaminda. Danki pa bo lus ku ta bria pa esnan den skuridat, Señor. Danki ku bo lus a bira un kandela, Señor, ku ta iluminá kamindanan, Señor. O Dios, danki pa bo pas, danki pa bo grasia, danki pa bo santidat, danki, Señor, kada un di nos rumannan, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku abo, Señor, no tin nada imposibel pa bo, Señor. No tin nada imposibel pa bo, Señor, Kreador di shelu, di tera i di laman bo ta, Señor. Tur kos por, Señor. Tur kos ta posibel pa bo, i tur kos ta posibel pa esnan ka kere den bo, Hesus. Nos ta kere den bo, Kristu Hesus. Nos ta kere den bo viktorianan. Nos ta kere den bo testimonionan. Nos ta kere den bo sanashonnan. Nos ta kere den bo palabra. Nos ta kere den bo, Señor. Nos ta kere den bo enseñansanan. Nos ta kere den bo pastornan, den bo profetanan. Oh, nos ta kere den bo apòstelnan. Nos ta kere den bo siñadónan. Nos ta kere den nan, Señor, den bo evangelistanan. Nos ta kere den bo palabra ku ta para skibí den nos Beibel i den nos kurason i den nos mente. Danki, Señor, ku bo a pone bida riba nos lenga, pa nos por papia bida. Oh, pa deklará bida. Nos ta deklará bida riba tur esnan enfermo. Nos ta deklará bida riba e wesu sekunan. Nos ta deklará bida riba e kurason. Oh, deklará bida, Señor, riba e wowonan, riba e bistanan ku a haña tantu lágrima. Oh, Dios, danki pa skohe nos lágrimanan i warda nan. Danki, Señor. Danki, Señor, pa e pago ku bo a hasi pa nos. Danki, Kristu Hesus. Danki pa bo gloria, Señor. Danki pa bo pas. Bendishoná ta kada stat ku nos a drenta, kada stat ku nos ta aden. Kada stat ta bendishoná awe. Oh, ru, oh, shakaraba soto robo kantaraba keya la baskamando lobo bosia. Danki, Señor, pa bo unshon kaba riba bo pueblo. Danki pa bo santidat, Señor. Danki pa bo spiritu, Señor. Danki pa bo spiritu kaba riba nos, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki, Señor, pa bo yenura. Danki, Señor, pa bo palabranan. Danki, Señor, ku bo a ungi nos mannan. Ku nos por mishi ku enfermonan lo nan ta saná. Danki Señor ku bo palabra ta mas skerpi ku kualke otro palabra. Ku bo palabra nunka ta bai bin bek bashí. Paso bo palabra tuma lugá i propósito den nos bida, den nos yunan su bida, den nos rumannan su bida, asta den nos enemigunan su bida, Señor. Bo palabra, Señor, bo palabra ta un lampi pa nos pia, un lus riba nos kaminda. Danki Señor pa bo palabranan. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa bo rikesa. Danki pa bo gloria. Danki Hesus. Oh, danki Hesus pa bo rikesa. Oh, danki pa bo oro. Danki pa bo plata. Danki pa bo riu di awa di bida. Danki pa bo ehérsito di angelnan. Danki pa e bintikuater ansianonan. Danki pa e shelu abrí riba nos. Danki pa e angelnan ku ta subi ba. Danki pa nos orashonnan skuchá i kontestá. Danki Señor. Danki Señor pa nos ofrendanan, nos sakrifisionan. Danki pa nos trabounan. Danki pa nos ministerio, nos yamada. Danki pa bo donnan, Señor. Danki pa bo frutanan di bo spiritu. Danki, Señor, pa dominio propio. Danki pa dominio propio. Danki pa dominio propio. Danki pa dominio propio. Aleluya. Danki pa bo frutanan, Spiritu di Dios. Danki pa bo frutanan. Danki pa bo pasenshi. Danki pa bo fe. Danki pa bo goso. Danki pa bo pas. Danki Señor. Danki Cristo Jesus. Ku bo ta ora huntu ku nos. Danki ku bo ta ora ku nos. Danki ku bo ta intercede pa nos. Danki ku abo ta nos sumo sacerdote. Danki Cristo Jesus. Danki Cristo Jesus pa nos alabansa y adoracionnan. Danki Jesus ku bo a bira un huma, un huma pa nos den e sacrificionan. Danki Jesus. Danki Jesus. Danki Señor. Danki Señor di Señornan. Danki Dios. Danki Cristo Jesus. Danki Cristo Jesus ku ba ilumina nos caminda, ba lusa nos caminda. Danki Jesus. Oh, danki Jesus ku ba kita tur piedra ku tabata tro pone bira un spiri, un piedra di tropieso pa nos. Danki ku ba ordena bo angelnan pa carga nos. Danki Señor ku ba drenta prizonnan, pa los buinan, Señor. Los e buinan, Señor. Los e buinan, Señor, ku ta tene nos famianan komo katibu, Señor. Bai den profundidat, Señor. Bai den profundidat. Abo ta e Dios di amor, di profundidat i di alturanan, Señor. Oh, Cristo Hesus, Señor. Danki, Hesus. Danki, Hesus, ku bo grasia, Señor. Danki, Hesus. Oh, danki pa yama nos, ku nos por goberná huntu ku bo i reina huntu ku bo. Danki pa bo nòmber ta riba tur nòmber, Hesus. Danki, Dios. Danki, Immanuel, Dios ku nos. Danki pa bo santidat. Danki pa bo freskura. Danki, Hesus, ku nos por ta wela i welonan pa nos nietunan, Señor. Oh, danki, Señor, pa bida nobo. Oh, refreská nos matrimonio. Renobá nos matrimonionan, Señor. E matrimonionan ku mester renobashon, abo mes pasa i renobá. I restourá, Señor, tur loke ta kibrá. Señor, abo por drecha, Señor. Oh, abo por drecha, Señor, kosnan ka bai robes, kosnan ka bira krom, Señor, kosnan ka seka, Señor. Abo, Señor, abo, Cristo Jesus, por drecha matrimonionan, restourá, restourá famianan den unidat, den humildat, den union. Oh Dios nos ta stima bo Hesus Hesus nos ta stima bo Hesus nos ta adora bo Hesus bo ta tur kos pa nos Hesus nos ta stima bo Hesus Oh Dios danki Hesus Abo ta esun ku nos ta stima danki Hesus ku bo a manda bo konsolador pa nos pa konsola Oh tur esnan den nesesidat di un konsuelo oh Señor. Abo Dios, abo Dios, abo Rey, danki Jesus ku abo ta nos spiritu i nos berdad dilanti Dios Tata. Danki Cristo Jesus, danki Jesus pa tur lokualnan ku bo hasi pa nos, danki pa bo viktorianan, pa nos bidanan, pa nos próhimo, danki Jesus, danki Jesus pa nos trabou, trabou di nos mannan. Danki pa iglesia ministerio mi ta bendiciona. Danki Señor pa tur iglesia aki den Delft y tur e stadnan Señor cu nos rumannan ta aden awor aki. Bendiciona cada stad Señor, cada cas Señor, cada adres Señor, cada nomber di famia Señor. Oh Dios, yena bo luz den cada un Señor. Laga nan ta un candela cende riba bo, bo altar Señor. Un lampi pa bo sende, Señor. Oh Dios, oh Rei. Danki ku abo a traha oidonan ku bo ta inkliná bo oido pa skucha nos orashonnan, nos klamashonnan. Danki Dios ku bo bai i laga nos bandoná ni desampará. Oh Dios, danki Señor ku abo ta ku nos aunke nos mama, nos tata, tur bai bandoná nos, abo si ta ku nos, abo ta laga nos desampará, abo ta laga nos nos so, Señor. Oh Dios, abo ta nos kompaño, abo ta nos amigu fiel, abo ta nos dòkter, abo ta nos pastor, nos Señor, nos Rei. Oh Dios, abo ta nòmber riba tur nòmber, abo ta nos siñadó, nos Rabí, nos Rabuni, abo ta nos konsehero. Oh, abo ta nos konsehero milagroso, abo ta esun ku por hasi milagernan, un bia mas hasi milagernan. Oh, p'e siegunan por mira, oh Dios, p'e lamnan por kana, pia nobo, mannan nobo, wowonan, bistanan nobo, p'e pa tur esnan ku ta den nesesidat, Señor, restaurá, revelá bo mes, Señor, manera pa revelá bo mes awe den e palabra di revelashon ku bo a duna nos pastor Elton, Señor. Oh, danki, Señor, pa Revelashon 12, oh, Señor, versíkulo 10 ku 11, Señor. Oh, kabira, Señor, echo den nos bidanan, Señor. Oh, danki, Señor, ku bo a libra nos di akusador di rumannan. Oh, Dios, danki, Señor, ku nos ta esun ku ta e hustunan huntu ku bo, Señor. Nos ta hustifiká nos rumannan den libertat. Nan lo ta liber, Señor, di tur akusashon. Nan lo ta liber di akusador. Nan lo ta liber. Nos ta papia libertat riba nos bida, riba nos yunan, riba nos rumannan i riba nos próhimo. Nan lo ta liber, Señor. E spiritu di Fárao lo no tene nan mas, Señor, den koutiverio, Señor. Oh, e koutiverio tin ku duna nan hasi nan liber, e prisonnan tin ku hasi nan liber. Awe nan ta bira liber, liber di kalumnia, liber di redashi, liber di impuresa, liber, liber, sea liber di tur ídolo, di tur idolatria, di tur burecheria, aleluya, di tur adikshon, di pornegrafia, di tur nan ta bira liber, Señor, nan ta pone nan fe riba Bo, Señor, nos fe ta riba Bo, oh Señor, nos ta lanta nos fe riba Bo awe, nos ta kere den Bo i Bo palabra. Nos ta kere den bo profetanan, nos ta kere den bo profetanan, den bo yunan, Señor, bo sirbidónan, bo mensaheronan. Nos ta kere den nan ministerio, nos ta kere den e ministerio di mi, di mi ta bendishoná, di Pastor Elton ku Soraida. Nos ta kere den e rumannan ku ta ora huntu ku nos. Nos ta kere den unidat di orashon. Nos ta kere den armonia di orashon. Nos ta kere ku bo a pega nos n'e kurpa, Señor. Nos ta kere ku nos ta den e kurpa di Kristu. Nos ta e kurpa di Kristu. Nos ta kere, Señor, ku nos ta e miembronan di e kurpa di Kristu, Señor. Nos ta e wowonan. Nos ta e mannan, e pianan. Nos ta e kabes, Señor. Nos ta kere, Señor, ku nos ta e bosnan profétikonan. E bosnan ku ta saka bo palabra, e bos di bo spiritu, Señor. Nos ta bo profetanan. Nos ta bo trompetanan, nos ta bo shofarnan aki riba tera. E enemigu tin ku kore i hui i bai. Ey, di un kaminda ku el a bin, Señor, awe, kore kuné. Nos a resisti el, pasobra nos a wanta. O nos a keda den orashon. Nos a bai un mia mas ku bo, Señor. Nos a subi e serunan ku bo. Nos a subi huntu ku bo riba bo kabai blanku. Nos a subi huntu ku bo, Señor, riba bo kerubinnan. Oh, huntu ku bo angelnan, nos ta den bo presensia, Señor. Nos ta batayá huntu ku bo, Tata. Oh, danki pa bo spada. Danki pa bo orashonnan. Danki pa bo palabranan, Señor. Danki ku bo a yena nos, Señor. Oh, danki, Señor, ku nos kopa ta yená di bo presensia, yená di bo kandela. Yena, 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 yena nos mas, Señor, ku bo poder, e poder di resurekshon di bida. Oh, e mortonan lo lanta, tur ku ta drumí den stòf, tur ku ta drumí den morto, tur ku ta drumí ainda den, den e maldat, den e malbado su mannan. Awe nos. nos ta bini pa los nan for di e man di e malbado. Awe nos ta bini i kita e botin for di e homber fuerte. Oh, danki Señor pa bo poder den nos boka, pa bo poder di bida, pa bo poder di outoridat. Oh, danki Señor ku nos te otro pa duna nos outoridat. Danki Señor pa e poder ku bo duna nos pa kana riba e skorpionnan, kana riba e problemanan, kana riba e skorpionnan, kana rumannan, kana trapa enemigu su kabes, trap'é, trapa e problemanan, trapa e enfermedat. Awe e mantelnan di mortonan ta kai. Oh, Dios ta bisti bo ku su spiritu di amor, su spiritu di bida, su spiritu di Kristu Hesus riba nos. Oh, su ta un su talit, su mantel di orashon, kaminda e ta kubri nos bou di su alanan, nos ta bon protehá. Kaminda e enemigu lo buska, e lo no haña nos, pasobra nos ta wòrdu kombertí, nos a wòrdu kambiá den Kristu Hesus. Aleluya! Danki, Señor, pa bo shelu abrí riba nos. Danki, Hesus, ku bo a supla bida den nos bistanan, den nos mente, den nos entendimentu. Danki pa duna nos bon desernimentu. Danki ku awor ku e spiritu di desernimentu ku bo a duna nos, Señor, nos por deserní entre e bon i malu, entre kosnan ku ta agradá bo i no ta agradá bo, Señor, entre kosnan spiritual i kosnan karnal. Danki, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku bo ta stima nos. Danki ku bo a yama nos. Danki ku nos por para firme pa bo. Danki ku nos por bai mianan ku bo, dianan ku bo, oh, mardugánan ku bo, meintanan ku bo, merdia, nochinan ku bo, Señor. Danki, Kristu Hesus. Danki, Hesus, pa nos krus di kada dia. Danki, danki pa nos krus. Danki, Hesus, pa bo yugo riba nos. Danki pa e kurason mansu ku bo a duna nos, bo kurason. Danki pa bo humildat. Danki. Oh, awe nos ta profetisá riba nos rumannan. Mi ta profetisá riba mi rumannan, riba nos nan bida. Nan lo haña bida i bida di abundansia, bida di Kristu Hesus. E palabranan di Hesus, e orashonnan di Hesus, e palabranan, e palabranan di Kristu Hesus lo ta den nan kurason. Den nan mente, kada unu di nan mente, kada unu di nan kurason, pasobra nan kopa ta yen di bo palabra, Señor. Oh, danki Hesus. Oh, danki Hesus pa usa mi komo e profeta di bo, e mensahero di bo. Danki Hesus pa e e humildat ku bo a duna mi, e unshon, e yamada. Aleluya. Danki pa bo propósito. Aleluya. Danki Hesus. Danki Hesus. Danki pa bo man drechi ta moviendo den nos rumannan nan bida, riba nan orashonnan, riba nan nesesidatnan. Aleluya! Danki Kristu Hesus ku bo bai den e kalabosonan di skuridat pa yuda nan, Señor, ku bo laga nan bandoná ni desampará. Danki Hesus pa yena nan ku bo bida, pa yena nan ku bo enseñansa, bo palabranan. Bo amor, bo boluntat, aleluya. Bo boluntat ta kumpli den kada unu su bida, aleluya. Nan ministerio, nan deseonan ta kumpli den bo. Oh, danki Hesus, danki Hesus, danki pa bo yamada. Danki Hesus, danki pa bo ministerionan. Danki Hesus pa bo milagernan. Danki ku bo a kambia dos piská pa nan i sinku pan basi milager. Pa nan, Señor, ba multiplica den nan ofrendanan. Aleluya. Danki, Jesus, cu awor nan ta kere den bo y nan sa ken bo ta. Danki, Jesus, cu nan e evangelio cu bo a duna nos, nos a hiba pa nan. Oh, Señor, danki cu nan a comprende ta loke cu bo a duna nos, Señor, nos ta dunando nan pa nan por ora pa nan famia. Nan por ora Hesus manera pa siña nos resa, manera bo disípulonan a pidi bo siña nos resa. Nos ta bisa nos rumannan, Resa te ora Dios kontestá bo orashon. Resa, resa den unidat ku rumannan. Resa pa e rumannan su nesesidatnan. Oh, laga bo nesesidatnan ta pará dilanti Kristu. Oh, resa pa e otro rumannan su nesesidatnan, nan anshanan. Oh, Dios. Oh, danki Cristo Jesus, danki p'e cambionan. Danki, Señor. Danki pa bo riunan di awa di bida ka kore den profundidat di nos ser. Danki ku bo a kambia lamentonan den baile. Danki, Kristu Hesus, ku bo a yena nan, Señor. Yena nan, yena nan kopa. Danki, Hesus. Danki pa kopanan yená, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku bo a deramá, bo a manda bo Spiritu Santu. Oh, pa bo konsolá. Oh, bo Konsolador, Señor, pa nos, bo e Siñador. Danki ku Spiritu Santu, bo Spiritu ta siñando nos, siñando nos kon pa kana, kon pa kana, kon pa sigui, kon pa ora, kon pa intersedé, oh, kon pa bendishoná, kon pa papia. Mas di bo, Hesus, nos ke, mas di bo nos ke. Lenganan di kandela, Señor. Danki, Señor, ku bo a siña nos bo palabra. Danki, Señor, ku bo a bendishoná nos pastor, ku ta e kabes di e kas. E kabes di e ministerio, Señor. Danki ku nos por sigui, Señor. Oh, danki pa bo ordenansanan. Danki, Señor, pa bo fluir. Danki, Spiritu di Dios. Danki pa kambia atmósferanan. Danki pa kambia shelunan, Señor. Danki pa bendishoná e tera, Señor. Danki pa e tera ta bendishoná. Oh, e tera a bira tera bendishoná bou di nos pianan. Oh, sí, danki pa e tera ku ta bendishoná. Nos ta bendishoná. Danki, Hesus. Danki, Hesus, ku bo a kita tur kalumnia, tur akusashon for di riba nos bida i den nos bukinan di akusa, e akusador lo no habri e bukinan i mas. Nos lo bendishoná nos rumannan, nos próhimo. O Dios, pasobra bo a duna nos e outoridat pa bendishoná. Nos ta bendishoná nos pastornan, nos apòstelnan, nos evangelistanan, nos rumannan, o nos iglesianan, nos famianan. Nos ta bendishoná nos enemigunan. Aleluya! Danki, Hesus. Ku bo a pordoná nos i nos tambe por bisa, Señor, pordoná nan pasobra nan no sa kiko nan ta hasi, kiko nan a hasi, Hesus. Danki pa bo enseñansa, danki pa bo ministerio, danki pa bo grasia, Hesus. Bendishoná Jerusalèm, bendishoná Israel, bendishoná bo pueblo, bo rumannan, Hesus. Bendishoná bo rumannan, Hesus. O ta bo ta nos sumo saserdote, nos Melkisedek, nos intersedor, nos abogado, nos abogado, nos abogado bo ta, Hesus, Hesus, danki pa siña nos, danki Hesus ku bo a tuma over pa nos, danki Hesus ku abo a bira e piká, e maldishon na krus pa nos, ku bo a soportá e klabunan. E slanan pa nos. Danki Hesus. Danki pa bo bida den nos Hesus. Danki Hesus ku pa bo karni, pa bo wesunan ku no ku ta den nos ku niun no a wòrdu kibrá Hesus. Danki Hesus. Abo ta e nòmber riba tur nòmber. Kaminda tur dia den shelu i riba tera, bou di tera ta dobla. Danki Hesus ku e riu di bo riu di awa di bida ta kore den nos stat. Kore den nos bida. E kandela ta riba nos, Señor, e kandela konsumidor ku ta kima tur sumpia di enemigu. E korona di sumpia ta wòrdu kimá. Danki, Hesus, pa tur doló ku a wòrdu kimá i destruí, ku a bira stòf pa nos, Hesus. Danki, Hesus. Danki pa yena nos kopa di bendishon. Oh, danki. Danki Spiritu di Dios pa bo bon trabou den nos bida. Danki pa ministra nos. Danki pa siña nos ken ta Hesus. Ken ta Hesus, e Yu di Dios, nos ruman mayor, nos Principe di Paz, nos Dokter, nos Rey. Aleluya, nos gloria, nos victoria, nos Jehovah Nissi, nos Jehovah Rapha, nos Jehovah Shammah, nos Shalom, nos paz. Nos pensamentu, oh, e pas ku ta surpasá tur nos pensamentunan. Danki, Hesus. Danki, Hesus, pa bo boluntat. Danki pa bo boluntat, bo bida den nos. Danki, Hesus. Danki, Hesus, pa bo viktorianan. Danki pa bo gloria, Hesus. Danki, Hesus. Asina nos ke keda den Hesus. Nos ke keda, nos ta keda den Hesus. Amen. Keda den Hesus. Keda den e palabra. Kòrda riba tur dia ku e palabra ku pastor ta risibí. Aleluya. Awe ta Revelashon 12. Mi tine bon? E revelashon, e revelashon, e yamada. Si, revelashon. Awe e palabra ta revelashon, e ultimo buki den Beibel. Revelashon 12, an kapitulo 12, anto versíkulo 10 te ku 11. Amen. Laga nos keda den e palabra. Laga nos keda aktiva. E palabra tin ku biba, bira karni pa nos, bida pa nos ku ta na bida ainda i tur esnan ku tin ku sigui nos. Bendishoná ta esun ka tuma e palabra, kome i bebe for di e e palabra, for di e bankete di Dios, pa e por papia ku e Dios su palabranan na Dios mes. Dios su pensamentunan na Cristo Hesus mes. Rumannan keda bendishoná, trabounan ta sigui, ta bai hasi un mi trabou, pastor tambe tin su trabounan di su obranan di hasi natural, ora ku nos a laga e presensia di Dios usa nos, nos ta bai ku e presensia, keda ku e presensia, pasobra nos no por bai hasi nada sin Cristo Hesus, amen. Mañan ku Dios su poder Shetor pastor t'ei pa e preparashon di Sabat. Ta kere awe kaba ya tin ku drenta den e preparashon ei. Kas mester ta limpi, kumindanan ta kumprá, debenan ta pagá, ofrendanan ku desimonan ta duná. Anto ora nos ta kue hende rumbo pa bai kas di Dios, ku ta iglesia. Pa djabierne, djasabra of djadumingu tin bo tin kuater dia mas pa bai pa bo bai den e presensia di huntu ku e rumannan. So Dios ta bisa no falta bo bo asambleanan. Amen. Sera pastor? Ok, mi tin e oportunidat pa sera ku rumannan tambe. Tu Tata den e nomber di Cristo Jesus, tur loke nos a habri awe, Señor, cu bo a duna nos e oportunidad di habri y ricibi, nos ta pidi bo tambe pa cera nan y seya nan e sanger di Cristo Jesus, cu nos oracionnan ta seya bou di e sanger di Cristo Jesus y ilumina como humanan pa incensionan den bo presencia, Tata. Kada un di nos rumannan, nan kasa, nan famia, matrimonio, nan nesesidatnan, ta bendishoná pasobra esei abo ta Dios, un Dios ku ta bendishoná, un Dios ku ta stima nos ku tur su amor, un Dios poderoso bo ta, Tata. Nos ta stima bo, Tata, Abba. Kadosh, kadosh ta, santu, santu bo ta. Bendishoná ta nos bai, nos bin. Bendishoná ta nos entrada, nos salida. Bendishoná unda ku bo yunan ta awe. Bendishoná, risibí e bendishon, bendishon saserdotal ta ku Dios iluminá bo kara awe. Ku Dios su kara resplandesé riba bo. Ku Dios Altísimo, esun ku a traha shelu i tera, laman i e universo kompletu, pone disernimentu den bo mente pa bo diserní entre e bon i e malu, i pa bo skohe ku bo kurason e bon i nunka e malu. Pa bo man ta e man di Dios ku ta move den bon. Move pa hustisia, move den éksito, move den éksito den manifestashon di e gloria den Kristu Hesus. Amen. Laga nos bisa otro un sunchi, un brasa i un shalom i tot morgen. Den nomber di Cristo Hesus nos ta stima bosnan amen. Keusje ku ora mi tei tur djaweps prepara bo pero e otro un dianan ku ora bo santa huntu ku pastor kompleto amen. Bendishon bye bye.